Syababaka qabla haramika. Wa sihhataka qabla saqamik. Sehatmu sebelum sakitmu. That jai peunyakét jameun nyoe. Jameun peunyakét meunan-meunan nyoe mantong hana masalah lah. Peunyakét kudé, kuram, RPK, rapuek, pukon TMT, teumot, CMKM, ceumekam, ndak ada masalah. TRJ, teurujoe, BRG, biréng. Nyang meunurot teumpat iduek aja. Nah, meusé lam Geutik, ya, BRG, biréng. Meunyo lam ulée, ya, RPK lah, rapuek. Meunyo lam geulinyueng, ya, tungkiek. Ya, meunurot, ya, ganti, pindah tempat, ganti nama. Dan nyan hana danger, hana bahaya meusaboh pih. Uroe nyoe nyang bahaya. Bèk peugah diabetes, kôb lagak na, hernia, kôb tari na, sang-sang kuéh. Hana sa lagèe geutanyoe. Dah hana sa ngon peurumoh geutanyoe. Masalah. Peue lé peugah lé dokto, "Bu, droeneuh hanjeuet pajoh sapeue lé, Bu. Sie manok hanjeuet pajoh, boh manok Australia hanjeuet pajoh, boh manok geumpang pih hanjeuet pajoh, boh manok manè pih hanjeuet pajoh. Droeneuh Ibu hanjeuet pajoh lé sie keubeue, sie unta, sie rusa, sie geuluh hanjeuet pajoh. Udeueng wat hanjeuet pajoh, nyang hana wat pih hanjeuet pajoh. Man keureupuk mulia, miyueb bak hanjeuet jak. Mangko peue péng dum lom. Nyang jeuet pajoh peugah dokto ôn paku, keupeue péng. Sira takoh naleueng dum meureumpok." Ya kan? Ha, meunyoe até na pakailah, ya. Nyang ka sakét meunan hana lé mi, geurdam geucok nyawöng lé malaikat maut. Ka geujak malaikat maut. Geutarek nyawöng, soe nyang geuyue lé Allah. Malaikat maut hana teugesa-gesa. Hana cabak, meu'ue tan cabak. Nyang geuyue nyang tarek. Nyang adalah ajaran Allah nyang geuteruskan lé Nabi Muhammad, haba Nabi beutôi, buet Nabi beutôi, tindakan Nabi semuanya benar, maka wajib lé geutanyoe tajalankan meunan muphom meunyoe tanyoe ka tapatéh. Makna patéh tapeubuet. Ya, meunan. Makna cinta keu Nabi deuh dalam buet geutanyoe. Siuroe-uroe, baik dalam rangka hablum minallah wa hablum minannas. Dalam rangka taibadah kepada Allah, apakah hubungan geutanyoe langsung ngon Allah lam kaitan ibadah siuroe-uroe, deuh bahwa geutanyoe ureuëng patéh Allah dan ureuëng patéh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Selanjutnya kepada keluarga Nabi yang mulia, rahmat sejahtera talakée bak Allah beu le neuplè kepada keluarga Nabi yang mulia, kepada peurumoh-peurumoh Nabi bandum. Karena peurumoh Nabi nyan ureuëng gét-gét. Hana sa lagée geutanyoe. Dah hana sa ngon peurumoh geutanyoe. Peue beda teuma meunyoe tanyong lé ureuëng, peurumoh Nabi, óh watée Nabi ka wafeuet neuwoe bak Allah, nyan peurumoh Nabi jeuet keu janda-janda mandum. Janda terhormat, tidak pernah diganggu oleh orang lain dan juga tidak suka mengganggu. Hana ganggu lé gob, dan hana ganggu gob. Dan sebagai penghormatan Islam terhadap janda Nabi Muhammad, meusaboh janda Nabi Muhammad nyan hanjeuet jimeukawen lé ureuëng laén watée ka jeuet keu janda. Nyan jeulaih beda. Meunyoe janda geutanyoe jeuet, hana halangan, hana pantangan. Ya, malam nyoe maté geutanyoe, poh 3 malam maté, poh 4 itamong SMS gob. Kadang-kadang meunyoe kureueng gét tajaga, baru sakét geutanyoe ka gob po inong teuh. Bahkan na nyang pakèk-pakèk lé gob, walaupun mantong udeb lakoe, na cit nyang teumé-mé lé gob nyan untuk dipakai sementara atau rental. Nyan kana uroe nyoe di Aceh ka keujadian macam-macam. Tateupeue teuh tajak bak peungadilan agama sigoe-goe, pakon geumeucre, karena kasus pulan. Pernah irental lé gob inong gob. Ya, jadi nyang keu payah beuhati-hati jaga peurumoh, di peurumoh jaga lakoe. Ha, bila peureulèe teuh malam boh taloe maséng-maséng. Ho na ijak meugrak mantong mumèt taloe, mumèt jih. Ya, maya meunan payah jaga jameun nyoe. Ha, sabab jameun nyoe di Aceh ka luar biasa keujadian. Selingkuh ka leubeh lagèe nanggroe laén ka di Aceh. Terutama selama hadir nyan teknologi canggih, kana HP, kana nyoe, kana jih dum, lewat Facebook, han keuteupeue-teupeue dum ka peukateuen. Sehingga udeb ureuëng hana lé nyaman dalam rumoh tangga, kecuali yang selamat orang-orang yang beriman kepada Allah Subhanahu wa Taala. Mudah-mudahan Bapak Ibu bandum, termasuk ulôn tuan malam nyoe, beurôh kepada golongan yang beriman kepada Allah. Jadi kaum mak yang meutuah, kaum ayah yang berbahagia, selanjutnya kepada sahabat Nabi. Rahmat sejahtera talakée bak Allah beu le geuplè kepada keluarga, kepada sahabat Nabi juga. Karena sahabat Nabi, nilai perjuangan mereka itu tidak pernah tertandingi sampai uroe nyoe. Hai tasaingi lé geutanyoe. Rela kurban nyawöng demi agama, payah na ureuëng, Teungku. Sebagai contoh, sahabat-sahabat Nabi dum, bak saboh uroe Ibnu Mas'ud geukalon na ureuëng-ureuëng kafé di seputar Ka'bah, bahwa bak watée nyan awaknyan hana jideungoe ayat-ayat Al-Quran yang dibacakan oleh siapa pun yang membacanya. Meunyoe jideungoe ureuëng baca ayat Quran, pasti ureuëng baca nyan dipoh. Tapi Ibnu Mas'ud berkeinginan ingin menyampaikan ayat Allah di pendengaran-pendengaran mereka. Geujak sengaja geubaca. Watée lheueh geubaca ka geupastikan memang gobnyan pasti dipoh. Phon jideungoe mi, awaknyan galak phon jideungoe. Tapi kemudian mereka itu menyesali kenapa mereka harus mendengar ayat-ayat Al-Quran tersebut, padahal mereka tidak mau beriman kepada Allah. Akhirnya Ibnu Mas'ud dipoh mi, dicacah-cacah. Babah nyang baca ayat Quran nyan dipoh sampai beungkak teubiet darah. Teubiet darah lam geulinyueng, lam idong, lam mata, lam babah, luar biasa. Tapi beliau tidak pernah menyesali. Nyoe contoh sahabat. Hana pernah geusesali bahwa gobnyan ka geujak baca ayat Quran keunan ukeue ureuëng-ureuëng nyang kafé bak masa nyan. Sehingga ka babah beulur beliau, beudôh geuwoe, berlumuran darah tubuh beliau. Watée trok bak rakan-rakan geutanyong, "Pakon Ibnu Mas'ud, soe poh droeneuh?" Geupeugah laju, "Ipoh lé ureuëng-ureuëng jahé, ipat seputar Ka'bah." "Pakon dipoh?" "Karena lôn jak baca ayat-ayat Allah dikeue awaknyan." "Beukeupeue talakukan nyan? Ka pasti awaknyan beungéh benci kepada ayat-ayat Allah. Sudah pasti engkau nanti dipukul. Pakon tabaca gata?" "Ka lôn teupeue ata nyan," geukheun lé Ibnu Mas'ud. "Lôn teupeue bahwa lôn tuan dipoh deuk, bahkan lôn akan bisa maté gara-gara lôn baca ayat Allah. Tapi kenapa anda lakukan?" "Lôn lakukan ata nyoe supaya mereka pernah mendengar ayat-ayat Allah Subhanahu wa Taala, bah itamong lam ulée awaknyan, supaya awaknyan menjadi tanda tanya besar dengan ayat-ayat yang saya bacakan tadi." Meunan contoh, Teungku, Ibnu Mas'ud, contoh daripada sahabat Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, hana menyesal. Bahkan watée ka ipoh disiksa, mereka menikmati siksaan. Contoh Bilal bin Rabah. Bilal, muadzin Nabi. Nyan watée ipoh, Teungku, brat that-that, gobnyan geunikmati siksaan. Tidak merasa sakit, tapi nikmatnya mengingat Allah Subhanahu wa Taala. Semakin dipoh, semakin geukheun, "Allah, Allah." Semakin geukheun, "Ahad, Ahad." Meunan mangat, hati meureubahagia geuingat Allah Subhanahu wa Taala. Allah yang Maha Esa, Allah yang Maha Esa. Dipoh sampai gram ureuëng poh. Ureuëng poh bisa meutamah terpancing emosi, sampai diikat jaroe, diikat kaki, dihue lam tarék mata uroe, ihue bak pemuda-pemuda, diyue siksa Bilal supaya merubah, bak beliau mau merubah akidahnya kembali kepada agama yang awai. Han geutem, tetap saja bak babah, "Ahad, Ahad." Semakin dipukul, semakin enak dinikmati siksaan tersebut. Buktinya dengan menyebut nama Allah Subhanahu wa Taala. Nyoe contoh, maka wajar tameudoa lé geutanyoe kepada ureuëng nyan. Timbul pertanyaan, apakah mereka-mereka itu semua menunggu-nunggu doa kita kepada mereka? Tentu saja tidak. Ureuëng nyan hana geupreh-preh doa geutanyoe, Ibu. Nabi hana geupreh doa geutanyoe. Keluarga Nabi hana geupreh doa geutanyoe. Sahabat hana geupreh doa geutanyoe. Ulama-ulama hana geupreh-preh doa geutanyoe. Tapi mereka itu, hadirin berbahagia, nas taboh yum lé geutanyoe. Karena nyan ureuëng gét-gét. Meunyoe meunan keupeue cadam doa, Teungku? Sebagai tanda meukumat gaséh ngon ureuëng gét-gét. Sebagai bukti bahwa kita mencintai orang baik-baik. Sehingga dengan lewat doa nyang tameudoa keu ureuëng nyan, Allah geubri pahala kepada geutanyoe. Nyan alasan. Pakon tameudoa keu Nabi, pakon tameudoa kepada keluarga dan sahabat? Karena Allah geubri pahala kepada geutanyoe. Nyan sagai mi, dan sebagai bukti bahwa kita mencintai mereka. Selanjutnya juga kepada para alim ulama, gurée-gurée geutanyoe, baik nyang ka woe bak Allah maupun nyang mantong na tinggai sidroe dua teuk di bumoe Aceh dan di bumoe-bumoe laén nyang na di donya nyoe sebagai alim ulama, tukang peubleuet mata umat manusia, bék sesat lam donya, sebab meunyoe ka sesat lam donya pasti tamong nuraka, karena makna sesat adalah ureuëng nyang han woe bak sot dalam syeuruga Allah Subhanahu wa Taala. Jadi kaum muslimin dan muslimat yang berbahagia, neupeugah lé Nabi lam saboh hadis, "Innallaha la yaqbidul ilma intiza'an yantazi'uhu minal ibad, walakin yaqbidul ilma biqabdil ulama." Sesungguhnya Allah tidak mencabut ilmu daripada hamba-Nya di dunia ini, melainkan Allah mencabut ilmu dengan cara mengurangi jumlah ulama. Nyan tanda kiamat donya. Dengan cara geupeukureueng jumlah ulama, hatta iza lam yubqi aliman, sehingga hana lé ulama nyang tersisa singoh. Meunyoe sabe-sabe geucabot, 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 sampai hana lé ulama. Karena tiep-tiep saat geucok ulama pulang, meusti tanyong lé ureuëng, "Nyan kon karena ka trok ajai?" Jelas, karena ka trok ajai. Karena geupeugah lé Allah dalam Al-Quran, "Bismillahirrahmanirrahim. Iza jaa ajaluhum la yastakhiruna sa'ah wa la yastaqdimun." Ini ayat Allah, nggak bisa dimungkiri. Ayat yang lain mengatakan, "Kullu nafsin zaikatul maut." Tiap yang nyawa pasti merasai kematian, tidak ada kecuali, termasuk Rasul Allah yang paling mulia. Entah geucok pulang, geucok pulang. Tetapi maknanya adalah, hadirin yang berbahagia, bahwa sepeninggal ulama, nyoe hadirin berbahagia, lam gantoe-gantoe hana sa ngon ulama nyang ka habéh, ka geuwoe bak Allah Subhanahu wa Taala. Sama lagée teupeugah bunoe, meuninggai ulama, meuninggai sidroe ulama atau ureuëng mukmin nyang taat, beda ngon ureuëng jahat meuninggai. Meunyoe meuninggai sidroe ureuëng mukmin nyang taat kepada Allah, apalagi seorang ulama, nyan le ureuëng nyang dimoe teungku, hana geuyue tapi imoe. Tapi meunyoe meuninggai peunjahat, khém gob kon moe. Sehingga geujelas lé Nabi dalam hadis, "Al-abdul mu'min yastarihu min nasabid dunya wa azaha ila rahmatillah." Apabila sidroe-droe ureuëng mukmin meuninggai donya, geutinggai lam donya nyoe geuwoe bak Allah Subhanahu wa Taala, maka hana lé beuban donya, hana lé beuban sapeue-sapeue pih daripada di ureuëng mukmin nyan. Gobnyan, istirahatlah beliau daripada segala beban dunia, ila rahmatillah, menuju kepada rahmat Allah. Pakon geukheun ureuëng mukmin meuninggai menuju kepada rahmat Allah? Karena lam kubu menjadi rahmat. Kuburannya luas, kubu hana soe ganggu, na lampu trang meucahaya, kemudian na nikmat dalam kubu. Nyan meunyoe ureuëng mukmin nyang meuninggai, hana lé beuban sapeue-sapeue pih menuju rahmat Allah Subhanahu wa Taala. Sebaliknya geupeugah lé Nabi, "Wal abdul fajir," meunyoe meuninggai peunjahat, meuninggai ureuëng maksiet, nyan beda geupeugah lé Nabi, "Yastarihu minhul ibad." Maka istirahatlah ureuëng laén daripada meuninggai gobnyan. Meunyoe meuninggai ulama, meuninggai ureuëng mukmin, gobnyan piôh hék. Tapi meunyoe meuninggai ureuëng maksiet, gob piôh hék gobnyan maté. Gobnyan maté, gob piôh hék. Puléh hék gob. Yastarihu minhul ibad. Istirahatlah daripadanya banyak hamba Allah. Kon sidroe ureuëng mi, meunyoe meuninggai sidroe peunjahat piôh hék. Banyak hamba Allah. Kan, kon sidroe, kon sidroe, tapi le, karena nyan makna jih daripada kata ibad. Ibad kata benda jamak daripada kata abdun, kata benda tunggal abdun. Jadi banyak hamba Allah yang istirahat meunyoe meuninggai sidroe peunjahat. Meuseu maté pencuri Honda. Idrop, ipoh maté lé masa. Kheun ureuëng-ureuëng laén nyang ka pernah gadôh Honda, bah maté keudeh. Nya, ikheun lam lewat laén, nyoe ka aman tanyoe. Dak malam-malam tuwoe takunci Honda hana masalah lé. Poh jih ka meuninggai. Rata-rata ikheun alhamdulillah kon innalillah. Meuninggai pancuri leumo, leumo-leumo seunang. Karena geupeugah lé Nabi meunan, "Wal bilad, wasyajaru, wadawab." Ya, jadi istirahatlah banyak hamba Allah, ya, banyak hamba Allah, ibad. Wal bilad, gampông-gampông piôh hék. Wasyajaru, bak-bak kayèe piôh hék. Wadawab, binatang-binatang piôh hék. Pancuri kaméng meuninggai, kaméng-kaméng dikheun lé kaméng, tapi-tapi kaméng nyoe tanyoe ka beubaih taéh. Karena awak cucu tanyoe ka meuninggai. Baru sakon payah taéh lam kama sajan mak. Hai kaméng payah taéh sajan baru sakon. Honda meunan cit, teungoh seumayang maghrib ureuëng teungku meutuah ka gadôh Honda. Sehingga ureuëng seumayang bak meuseujid seumayang maghrib, peureulée seumayang beukhusyuk, Honda iniring pajan khusyuk. Teungoh-teungoh Allahu Akbar, teungoh meunan mata, mantong Honda, teungoh rukuk, keunan lé sigoe. Sami Allahu liman hamidah, keunan sigoe treuk. Watée sujud, treb bacut hana meuteumé kalon. Ban lagée bangkit daripada sujud, brat keudeh tangieng. Pajan teumé khusyuk seumayang, nyan tok gara-gara peunjahat. Coba meunyoe peunjahat hana lé, aman sentosa. Oh, takunci, ipeugah lé polisi meunoe, supaya aman kereta anda pastikan dikunci. Ha, ka lheueh takunci. Dan takunci seutang lom, takunci pelak lom, takunci likot lom. Dicok igrak ipeuduek lam moto, putra takunci. Kecuali tacok honda takunci bak bumoe, gerak honda bu meugerak bumoe. Ya, nyan jelas, nyan geupeugah lé Nabi. Maka seunang ureuëng laén, óh meuninggai ureuëng-ureuëng jahat lagée nyan. Maka beda that hadirin berbahagia. Beuka meucukôp ilée keu habéh ulama bunoe. Hatta idza lam yubqi aliman, sehingga hana lé ulama nyang tersisa. Meunyoe sinoe meuninggai Bireuen hana lé ulama, nyoe alhamdulillah mak tu mantong geubi sehat lé po. Kemudian na ulama-ulama laén beudôh di Aceh teuk, di Aceh mantong sehat, mantong udeb geubi lé Allah Subhanahu Wa Taala. Nyoe cerita jih meunyoe hana lé singoh. Hatta idza lam yubqi aliman. Meunyoe hana lé ulama singoh kiban. Maka geupeugah lé Nabi, "Ittakhazan nasu ru'usan juhala." Bak watée nyan rakyat akan dipilih pemimpin-pemimpin agama mereka, ureuëng-ureuëng nyang hana muphom agama. Watée ulama hana lé, beurangkasoe sang-sang ka nyoe jeuet keu pemimpin agama, ilôn pih ka lagée kiai. Ipoh jih pih ka lagée hana meupuléh, jadi mandum-mandum sang-sang ka jeuet ulama. Watée ulama hana lé, watée nyan jak teumanyong lé rakyat, fasu'ilu, ijak masyarakat jak teumanyong. Jak teumanyong bak lôn umpamanya, bék tapeugah bak ureuëng laén, peugah contoh keu lôn mantong. Ureuëng laén hana lé, ka habéh umu mandum, ka habéh geucok pulang nyang carông-carông. Tinggai lôn Teungku Pateun. Kon meupateun pih groe, meunyoe keu ureuëng Aceh, u groe, ié bék cung atau payah boh. Ileumé tan, mangkai hôi Teungku lé gob. Jak teumanyong lé droe umpamanya. Assalamualaikum Teungku Yusri, waalaikumsalam. Kamoe dari gampông Bireuen Meunasah Blang. Nya, jak teumanyong, tanyong aju. Ai ma tanyong bak droeneuh meuruwa jeuet pajoh Teungku Yusri. Putra meuruwa, su ureuëng laén bui jeuet pajoh. Zolong ék neupajoh. Hai na nyang ék, na nyang hana, nyang ék pajoh aju hana payah tanyong. Ma nyang han ék, nyang han ék bék pajoh, saba-saba óh ék pajoh neupajoh. Nyang meunan teubiet huköm bak saboh masa geupeugah lé Nabi, "Fa aftau bi ghairi ilmin." Akan dipeuteubiet fatwa lé ureuëng nyan nyang na anggab lé droe peumimpin agama bak masa nyan deungon hana ileumé. Maka meunyoe meunan ibu, berkaitan ngon ata nyan, nyoe acara nyang neupeubuet lé droe nyoe, terutama lé panitia besar Gampông Meunasah Blang, Gampông Bireuen Meunasah Blang, dan seluruh masyarakat, lôn tuan mengucapkan salut dan mengucapkan apresiasi yang luar biasa bahwa buet nyang neupeubuet nyoe merupakan seunambong untuk ukeue persiapan kepada generasi-generasi, óh watée ureuëng awai, enteuk ureuëng-ureuëng ka awai neuwoe bak Allah Subhanahu Wa Taala. Watée imum gampông hana lé ka meuninggai, geusyik ka meuninggai, ureuëng tuha ka meuninggai, tokoh ka meuninggai, nyan aneuëk-aneuëk tanyoe bunoe nyan jeuet keu tokoh ukeue, jeuet keu teungku imum. Peue lom nan beugét lomba salat berjamaah, lomba azan, lomba pidato, nyang ukeue enteuk trok bak lomba baca kitab. Nyang meunan, mangat carông, mangat teulatih. Lumayan ibu, aneuëk miet tanyoe nyoe beuhe-beuhe meunurot lôn kalon. Sebenarnya meunyoe ureuëng Aceh cit beuhe-beuhe mandum, penting pok ulée walaupun keumong ndeuek. Nyan cit geutanyoe Aceh tapi nyan. Nyan pike dudoe lheueh keumong. Nyan aneuëk miet tanyoe nyang ka neulatih. Ka jeuet keu imum-imum, dan ukeue beuna lom latih nyang cara seumanoe manyét. Seumanoe manyét bék teungku imum mantong jeuet i gampông. Pakon? Kadang sakét teungku imum, manyét ka na tan soe pumanö, nyan masalah. Kiban jiyue pumanö teungku imum, droe sakét, meu-ie jeuet keunong. Mi peugah lé dokto, "Ini nggak bisa kena air, Pak." Tapi mau uduk, ya, ditayamum aja, "Nggak bisa kena air, Pak, nanti penyakitnya tambah parah." Meukiban pumanö manyét, ikai nyang jeuet keunong ie. Beuna ureuëng laén jeuet meusiplôh droe teuk. Meudua droe han sép teungku, han sép. Peue lom aneuëk muda han sép meudua droe. Teungoh ureuëng meuninggai, teungoh jih kaya balap honda, soe pumanö manyét. Atau ka jak u Medan na urusan penting, ka keuteuduek manyét inan. Sampai 2 jeuem teuduek manyét tan soe pumanö. Iteupeue rahsia lé manyét tan soe pumanö. Jak manoe keudroe u krueng. Bék trok bak ayat nyan singoh, hana ureuëng seumanoe manyét gampông, payah jak manoe keudroe manyét. Ureuëng seumayang manyét beugét jeuet, beuteulatih beuramé-ramé. Ya, meunan, mak gét gampông ibu. Makanya ucapan salut dan terima kasih banyak ulôn tuan kepada panitia pelaksana, kepada seluruh masyarakat dan ureuëng-ureuëng tuha gampông, ata nyoe neudukung lahé batin. Peue nyang peureulée neubi, nyang lagée nyan, nyan le habéh piala, habéh hadiah. Tapi neujok, itu tidak seberapa dibanding ngon nikmat Allah nyang ka na bak droe dan nyang ka na bak lôn. Nyan biôk sagai ka neumiet. Bila peureulée hadiah-hadiah nyan cit beulumayan tajok. Daeu nyoe cit aneuëk yatim, aneuëk teulantoe deungon tatulông meudeh. Saboh setel laju pakaian. Uroe raya ikeue, jok lom, nyang meunan. Pane na peue takeubah lam donya nyoe, beupeureuté geutanyoe mandum nyoe cit ka toe-toe ngon tanoh. Ladôm teuduek lam kawan cit ka bée tanoh. Tapeugah péng habéh rumoh, habéh rumoh, tapeugah rumoh lagak-lagak, habéh péng trok 6 M sapo, meunurot kaya. Ya, hana péng ka keu 600 ribée habéh péng. Kan? Le habéh péng, habéh model. Hai 6 miliar kon habéh model. Model nyoe, model jih, model jih, habéh model. Jeuet, hana geutham lam agama. Tapi pernahkah anda berpikir rumah untuk masa depan, rumah akhirat? Habéh model tabeugöt, ka habéh model habéh tanyoe, ka meuninggai tanyoe. Ban ka habéh tanyoe malam nyoe, nyan model nyan hana teumé nikmati. Soe cit nikmati? Gob. Soe gob? Ureueng laén nyang meukawen ngon inong tanyoe, kareuna inong teuh mantong muda. Tanyoe ka keudeh. Keudeh. Ha, nangis. Peue nangis ngon lôn, keudeh. Tanyoe ka keudeh. Peue nanggroe Balikpapan. Nanggroe Balikpapan. Tanyoe keudeh. Rumoh tanyoe nyang mewah, ranjang 30 juta yum. Soe enjoy? Lakoe barô inong tanyoe. Meulimong ribèe rupiah taroh péng, inan jak alak-alak keudroe. Iduek sagoe kursi nyoe hana meukeunong, ikeue TV balek-balek pih kon. Peue payah bak tabalek-balek mantong, peugah cit ka gob. Nyoe keu nyoe payah tapike jinoe kon. Maka peue nyang neusumbang lé droeneuh nyoe, malam nyoe mi lôn tuan secara pribadi meudoa bak Allah, beugeubalah donya akhirat lé Allah Subhanahu wa Taala. Bapak dan Ibu yang berbahagia, yang mulia, yang lôn tuan muliakan bak malam berbahagia raya nyoe. Dalam donya nyoe, Bu, udeb tanyoe siat sagai, nyan sabe geupeuingat lé gurèe-gurèe nyang na meucéh lôn. Siat sagai udeb, maka udeb dalam donya bèk geurangsang that-that. Donya jeuet tamita memang geuyue lé Nabi supaya lam donya nyoe tanyoe bèk hina. Ad-dunya mazra'atul akhirah, geupeugah lé Nabi, donya nyoe keubon untuk bercocok tanam untuk kepentingan akhirat. Ya, maka harus beuna tanaman-tanaman nyang tatanom lé geutanyoe supaya hasil nanggroe akhirat tanyoe hana teutahe-tahe, mulai dari alam barzakh sampai blang padang mahsyar, Ibu. Beuna persiapan. Apakah berusaha di dunia tidak boleh? Hana larangan lam agama. I'mal li dunyaka ka'annaka ta'isyu abada. Nyang peutunjok geujok lé Nabi Muhammad, bèk salah-salah. Geujok peutunjok gata udeb lam donya nyoe pat peutunjok. I'mal li dunyaka ka'annaka ta'isyu abada. Berkarya kamu, bekerjalah kamu, berusahalah kamu untuk kepentingan duniamu seolah-olah kamu hidup selama-lamanya. Itu motivasi diberikan oleh Rasulullah. Rasulullah geubri motivasi kerja kepada geutanyoe supaya dalam bekerja itu sungguh-sungguh, yakin, rajin supaya sukses. Meunoe Islam hebat. Hana geutham. Anda sebagai petani, jadilah petani yang berhasil. Anda sebagai pegawai negeri, jadilah pegawai negeri yang bisa menjadi teladan bagi orang lain. Anda sebagai pedagang, jadilah pedagang yang bisa menguntungkan diri sendiri dan menguntungkan orang lain. Nyoe meunoe até meureubahagia. Nyoe geupeurunoe lé Nabi Muhammad. Nabi tanyoe carông, walaupun hana geujak sikula, Ibu. Nabi hana geujak sikula. Karena kepada Nabi Allah memberikan sifat ummi. Ummi artinya ini sifat rendah. Geupeugah lé ulama apabila diduek bak ureueng laén nyang kon bak Nabi. Sifat ummi, sifat rendah, tercela, cacat, hina dan sebagainya. Tapi untuk manusia biasa. Tapi kalau untuk Nabi Muhammad, sifat ummi ini merupakan sifat kesempurnaan. Justru untuk mendukung kenabian, risalah yang beliau bawa, supaya bèk itudoh Nabi Muhammad nyoe geupeugöt Al-Quran lé gobnyan. Andai kata kamu Muhammad bisa membaca, karena arti ummi itu artinya Muhammad cannot read and write. Nabi Muhammad tidak bisa membaca dan menulis. Geupeugah lé Allah, andai kata gata carông tameubaca, hai Muhammad, sungguh orang-orang kafir itu akan menuduh bahwa Al-Quran itu hasil tulisan anda. Andai kata gata carông tameubaca, hai Muhammad, sungguh ureueng-ureueng kafir akan dipeugah bahwa gata carông karena gata le that tabaca kitab-kitab tempo dulu. Sebaliknya, andai kata kamu bisa menulis, maka orang itu akan mengatakan bahwa itu Al-Quran merupakan hasil tulisan kamu. Karena itu, Muhammad, engkau tidak pernah bisa membaca kapan pun. Nyang meunan neupeugah lé Allah. Meunyoe meunan sifeuet nyoe mendukung kenabian. Beda ngon geutanyoe, meunyoe meunan tateupeue lé tanyoe, Nabi hana geujak sikula, Ibu. TK tan geujak, peulom jak kuliah, penataran-penataran hana, penataran langsung buet droe keu Allah Taala. Tapi carông, geutanyoe sikula nyoe, sikula jih, S nyoe, S jih, ladôm, lalau lé ladôm tamong S. Kan? Nabi carông, hadirin berbahagia. Maka umat-umatnya dak jeuet beucarông. Wa'mal li akhiratika, berkaryalah kamu untuk kepentingan akhiratmu, beribadah maksudnya, berusaha untuk kepentingan akhirat. Ka'annaka tamutu ghada. Seolah-olah kamu meninggal besok pagi. Nyoe geubri motivasi dalam beribadah. Supaya ente ibadah beurajin, beuyakin, beukhusyuk dan sebagainya. Le taseumayang wajéb beuna sunat-sunat, karena tapike singoh beungoh meuninggai. Mandum gambaran jelas geubri lé Rasulullah sallallahu alaihi wasallam supaya geutanyoe bandum udeb lam donya nyoe bahagia, Ibu. Nyoe tanyoe ka tamong dalam suasana buleuen Syakban. Bahkan ka lewat nisfu baroesa Rajab nyang ka u likot. Lôn tanyong ibu bacut, sebagai tanda bahwa droeneuh nyoe na deungoe pidato, na teungeut. Meunyoe lôn tanyong neujaweueb, dah na payah-payah. Meunyoe hana neujaweueb, beungéh meuri bangai ureuëng teumanyong. Baroesa lam buleuen Rajab na puasa sunat? Na? Alhamdulillah. Nyang na, na peugah, nyang hana, bék mita-mita paké. Bék hana pih na, lé hana jih mita desya lom malam nyoe. Meunyoe na, na ju, alhamdulillah. Nyang hana, toke meunyoe na umu. Ka, nyoe Syakban, nyoe ka itamong Syakban. Na puasa sunat? Nyang ka meurim. Na puasa sunat? Alhamdulillah. Nyang gohlom mantong na keuseumpatan, nyoe Syakban. Nyang gohlom mantong na keuseumpatan. Insya Allah di bulan suci Ramadan itu ketentuan pasti, wajib, ndak ada alasan. Meunyoe dan payah umu geubri Allah Subhanahu Wa Taala. Beukupeue tapuasa malhée buleuen nyan. Hai, siuroe mantong, bék lôn peugah lhée, 10 dan sebagainya. Siuroe mantong lam buleuen Rajab, keumudian lam buleuen Syakban tateumé puasa siuroe, sambong ngon puasa wajéb lam buleuen Ramadan. Singoh mi tanyoe glah di blang padang mahsyar. Watée geubangkét phon singoh dalam keuadaan deuk ngon grah. Hanjeuet tajieb ié lagée donya. Meunyoe donya, meunyoe grah, langsong ipeuduek ié u lé panitia. Atau aqua. Grah sideh, grah azeub, grah siksa. Andai kata na keuseumpatan jak jieb ié laôt, mantap laôt, hana puléh. Keucuali para rasul Allah, para anbiya Allah, para wali Allah, wali Allah, para ureuëng-ureuëng nyang taat-taat keupada agama Allah, teumasok droeneuh nyang han deuk ngon grah singoh di akhirat. Meunyoe na neupuasa lam buleuen Rajab dan puasa sunat lam buleuen, ha, maka nyang gohlom puasa meusiuroe lam buleuen Syakban, nyoe na keuseumpatan mantong puasa yoh gohlom tamong Ramadan. Hana hék puasa, keucuali han tatem. Hana hék. Meunyoe neupeugah hék, tatanyong ju bak ureuëng nyang hana pajoh sapeue, ureuëng gasien. Mulai beungoh hana pajoh bu, trok malam lom sigoe teuk hana pajoh bu, neutanyong bak ureuëng nyan. Kiban peurasaan? Ai, meuri cit bacut. Tapi maté na, gohlom tadeungoe ureuëng maté deuk. Nyang maté droe na tadeungoe. Pakon maté bak bulan? Uwa. Pakon uwa? Le that sampeuen. Nyang maté deuk hantom tadeungoe. Tapi maté uwa na, maté droe. Ya, neupuasa ibu. Ya, lam buleuen nyan supaya droe mewah singoh sideh, supaya mewah di akhirat. Banmandum nyan hana hasé neucok. Apakah ibadah yang anda lakukan yang tempo dulu, puasa sunat, jak haji, umrah dan sebagainya, meuseudekah, tulông aneuk yatim, tabeuet, tadeungoe beuet dan sebagainya, banmandum hana jeuet tacok keucuali bubéréh ibadah seumbahyang. Meunyoe meunan malam nyoe, sambilan tasambot buleuen suci Ramadhan ibu, seumbahyang tapeugah beu. Pakon? Karena seumayang geupeugah lé Nabi sebagai tiang agama. Itanyong lé ureuëng, apakah semua salat itu menjadi tiang? Tidak. Jawabannya tidak. Meunyoe itanyong lé ureuëng, peue mandum seumayang nyan jeuet keu tiang agama? Tidak. Sangat tergantung kepada bagaimana cara seseorang membangun sebuah tiang. Kiban cara neubangun tiang, baru jeuet keu tiang atawa hana. Nyan cara tapeugét tiang nyan, keurusi lagée tiang bangunan. Na peutunjuk dari konsultan umpamanya, ipeugah bak kontraktor, "Pak, nyoe meunyoe neupeugét tiang nyoe, Pak, nyoe meusti jih supaya tiang kong, karena di ateueh nyoe beuban rayeuk, lantai jih le, ha, beuban jih teuntée saja, gab that. Nyoe tiang nyoe supaya kong, majik meusadeue peue laén, lagée droen peugét tiang nyoe meunasah bée raya nyoe." Nyoe payah neuboh beusoe ukuran 30 umpamanya, nyoe contoh. Dan beusoe ulir, Pak, ipeugah lé konsultan. Wajéb tapatéh haba konsultan. Pakon? Karena ijih ka lheueh ijak sikula di bidang nyan. Tanyoe pemborong hana muphom. Tanyoe kadang kontraktor, ijazah SD, ka jeuet pemborong. Idéh konsultan, igob insinyur teknik. Umpamanya, teuntée saja leubeh iéleumé jih. Nyoe neuboh, Pak, beusoe 30 ulir, sampai 20 bak. Dan kawat ikat yang asli. Kemudian behel, itu nyan payah neuboh beusoe tujoh, nyan keu behel. Oh, meunan nyan. Kemudian semen, sikhan grek anoe saboh sak semen. Uma le that habéh semen, Pak. Ya, jelas memang, tapi anggarannya lebih. Nyan petunjuk. Apabila melenceng dari petunjuk yang sudah akurat, yang diberikan secara ilmu pengetahuan oleh orang ahlinya, maka bangunan hana gét, tiang roboh. Ibalek dudoe lé kontraktor, umpamanya. Ihôi awak keureuja, keunoe kajak ilée. Nyan beusoe tanyoe lagée biasa ju. Tapi bang ipeugah baroe beusoe-beusoe 30, hana pat mita nyan, tanyoe hana pabrik beusoe. Ka boh ju beusoe-beusoe 16 ka jeuet. Mai peugah beusoe ulir bang, hana payah, meunyoe ulir hana payah. Nyang kon teknik jih sagai. Ha, semen bang ka tadok ngon anoe taculok u dalam, nyang ulir keudroe dalam. Oh, man, tapi bang nyang peugah lé konsultan meudeh, ikah ka keureuja bak jih peue bakée. Ai droeneuh, na peureulée ka keureuja mantong, peureulée bang. Lagée lôn yue keureuja, keureuja. Man semen bang, semen ya, lé-lé boh grek anoe saboh sak semen ju. Mai peugah teukan grek agoe, hana pabrik semen di tanyoe. Ija kali peugah kali nyang peubuet kée. Mah ngon patéh kajak kakah beugadôh deh. Ipeugah teutiang nyan mi, peutunjuk bunoe tinggai jiôh. Maka ban teuka geumpa di meureubagai peue lom bubar rayeuk that ka tapeuduek-duek ya teuh, hana trok 5 koma sekian, baru 3,2 geumpa. Irukuek tiang. Ma meunyoe tiang ka irukuek bintéh hôi ja. Bara hôi ja, yati-yati hôi ja. Inilah gambaran seputar salat. Ma meunyoe seumayang teungku sibagai tiang agama lagée nyan cit. Meunyoe hana meunurot lagée aba konsultan salat, pasti salatnya juga demikian. Nggak bakalan menjadi tiang agama. Man soe konsultan salat? Konsultan salat atau ahlinya salat adalah Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Ndak ada orang lain yang dikirim oleh Allah di dunia ini. Hana ureuëng laén. Hana ureuëng laén, bék ya peugah deuek na ureuëng laén nyang carông bidang seumayang keucuali Nabi. Tidak. Karena Nabi Muhammad lagée nyang lheueh geutreun, jak cok peurintah seumayang bak Allah Subhanahu Wa Taala, langsong geujak Jibril geupeurunoe Nabi Muhammad cara seumayang. Maka keupada geutanyoe geupeurunoe lé Nabi, "Sallu kama raaitumuni usalli." Ini petunjuk daripada konsultan salat. Salatlah kalian sebagaimana kalian melihat saya salat. Itanyong lé ureuëng, "Beupat talihat Nabi ka wafeuet, peue na keubah foto rukuk, foto sujud?" Sedangkan Nabi hana foto, barangkali hadis ini untuk umatnya tempo dulu. Tidak. Untuk orang tempo dulu, untuk orang hari ini, sampai untuk orang menjelang kiamat dunia, nyoe hadis nyoe. Mungkin sahabat-sahabat Nabi geuteumé ngieng rukuk sujud Nabi. Ya jelas, karena udeb meusigoe ngon Nabi. Itanyoe uroe nyoe, itanyoe uroe nyoe tangieng kon bak rukuk sujud Nabi, tapi bagaimana cara Nabi melakukan salat, itu dijelaskan dalam hadis-hadis atau keterangan-keterangan yang menjelaskan bagaimana Nabi melakukan salat, karena makna ra'a dalam kalimat ini bermakna alima. Alima artinya mengetahui. Meunyoe meunan mafhum hadis, seumayanglah gata sebagaimana tateupeue lôn seumayang. Karena makna alima itu mengetahui. Ya, taseumayanglah gata sebagaimana tateupeue lôn seumayang. Tateupeue Nabi seumayang, kon meucéh taeu Nabi seumayang. Tapi kita dengar lewat hadis-hadis atau keterangan-keterangan lain yang taikot bak gurée-gurée di dalam pengajian. Nyang meulenceng dari nyan, berarti tanyoe ka jeuet droe teuh keu konsultan. Maka seumayang hanjeuet tapeugét-peugét. Nyoe mah, bék lagée-lagée na heuet geutanyoe, lagée geupeurunoe lé Nabi. Peue droen, peue lôn. Mulai dari phon, manyak kon tanyoe na tameurunoe. Kiban geupeurunoe, watée lheueh tabeuet alif ba ta sa nyang baru moh beuet meunyoe di Aceh jameun rata gampông teumasok inoe. Nyan asai ka lheueh beuet meunjelang yawoe, kheun doa seumayang lé sigoe. Nyoe peue kon? Paléng geupeudong lom, nyang meunan awai. Meunan ureuëng tanyoe nyang keujiek rata-rata aneuk miet SD ka jeuet seumayang dulu jameun di Aceh. Na uroe nyoe aneuk miet ka SMA ladôm han jeuet seumayang. Ban teulat seumayang Maghrib saboh rakaat, tinggai dua rakaat. Geusaleuem imum, jih-jih saleuem. Meuri hantom bée ngon agama. Mana aneuk ureuëng Aceh lom, nyan taragukan keu-Acehan jih. Nah, mungkin keuarbitan. Miteumé meurunoe atan. Maka hanjeuet beugét-beugét, bék na aksen-aksen lam seumayang, lagée-lagée heuet geutanyoe. Ya, mulai dari takbiratul ihram, Allahu Akbar, Allah dan Akbar. Inan iduek kasat, ta'rat, ta'yin. Nyang ka lheueh meurunoe. Jaroe bék tabeugét-beugét, bék jari biasa mantong. Nah, bék tareugam, bék meunoe, Allahu Akbar. Nah, soe takeuneuk soe kan. Dan bék bagah that. Ladôm geucilét dong aleuh, Allahu Akbar. Lagée ureuëng teuma udeue. Allahu Akbar. Bék meunan. Ya. Dan bék lagée lôn, kon lôn peugah beulagée lôn. Nyang geupeugah tanyoe beulagée Nabi seumbah. Ha, kon lagée droen dan kon lagée lôn. Ha, ladôm treb that. Nah, jeuet meunoe, ya ma. Ma, ya pak, meunyoe beda pendapat ma. Allah. Hana jadi. Allah. Ka ruek pinggang lom. Nyan na jipeukateun. Macam-macam tu manusia kan. Nah. Ka dua goe, ka ruek pinggang. Tanyoe dang imum, tanyoe ka dua goe Allah hana jadeh. Imam mum lam sagoe jih. Mampan di eu duek imum geulan jadeh. Tanyoe ka tadong lam pluk nyang ukeue. Ipike lé makmum ka jadeh. Rupanya imum ka dua-dua goe Allah, Allah hana jadeh. Di awak jih ka wajjahtu wajhiya tadi. Ideungoe lé ngon, "Halo, imum beulah jadeh, kah ka jadeh." Karu seumayang gob. Ya, kan? Nah, ketika tu, Allah. Allah. Lheueh lom. Ka geudong keu likot. Saf teupat rapat. Hai peue saf lom kali agoe. Meuputa ulée geuh teungoh kheun Allahu Akbar, teungoh teuingat, peue ka ipajoh kacang lé limong. Ladôm cit meu-u lam meuseujid. Ah, meu-u lagée meuto seudakui teuma lam meuseujid saboh. Allah Akbar. Jeuet keu piasan teuma. Ladôm bagah that. Beukupeue bagah that. Nyoe nyang peureulée tapeugah meunoe ibu. Taseumayang nyan tapujoe Allah. Hati menghadap Allah, badan menghadap kiblat, mata menghadap sajadah. Supaya timoh khusyuk, nyan adab seumayang. Maka meunyoe seumayang di Allahu Akbar, Allahu Akbar kabira, walhamdulillahi katsira, wa subhanallah bukratan wa asila. Kali keudeh, nyan adab seumayang. Nyoe lôn tanyong bak droeneuh ibu. Tanyoe teungoh tapeugah haba ngon ureueng rayeuk. Ngon ureueng taseugat atasan geutanyoe, peue kantô, peue gampông. Tadong ngon gét keudeh. Teungoh tapeugah haba ngon gobnyan, keudeh tangieng. Haba tapeugah laju, tapi mata keudeh, na adab. Na beungéh ureueng nyan peue han? Teusinggung gob. Nyan na, meunoe na amati bahwa kita salat sedang bermunajat kepada Allah Subhanahu wa Taala, sedang berdialog kepada Allah, sedangkan sedang menyerahkan diri kepada Allah. Masa penyerahan diri itu sia-sia? Masa geutanyoe hana serius penyerahan diri? Apalagi tu watée teungoh tabaca, "Inna salati." Ya, tapujoe droe. Sesungguhnya sembahyang lôn, wa nusuki, ibadah lôn, wa mahyaya wa mamati lillahi rabbil alamin. Udeb dan maté lôn, hai Po lôn, karena Droeneuh Allah Tuhan seru sekalian alam. Beugét that lah. Bék teungoh seumayang macam. Ya, jadi, itanyong lé ureueng, "Pakon meuhana mandum seumayang jeuet keu tiang agama?" Lôn jaweueb bunoe, sangat tergantung bagaimana cara kita membangun sebuah tiang. Meunyoe meunan seumayang, hati berbahagia, seumayang nyoe han sempurna, han beutôi, hana geukira seumayang. Meunyoe taharah hana beutôi, meunyoe meunan payah trét lam likot meucuteuk. Payah trét lam meucuteuk udeb likot bak taharah. Taharah, beugleh badan dan pakaian dari hadas besar dan kecil, nyan taharah lahé cut bang. Gleh teumpat dari najis, taharah lahé. Niat tueng ie seumayang droe ka gleh anggota badan, hadirin berbahagia. Leubeh jiôh daripada nyan, hadirin berbahagia, beugét até geutanyoe. Bék na ujub lam até, bék na dengki, dendam dan sebagainya, pungah, ria, teukabô. Buang, ini taharah batin. Leubeh jiôh daripada nyan, hadirin berbahagia, lam até sanubari sidroe-droe ureueng meuiman, tidak ada yang lain kecuali Allah Subhanahu wa Ta'ala, nyan taharah batin. Nyoe keuh ureueng lagée nyoe nyang geucintai lé Allah Subhanahu wa Ta'ala, "Innallaha yuhibbut tawwabin wa yuhibbul mutatahhirin." Sesungguhnya Allah cinta kepada ureueng nyang tobat dan Allah cinta kepada ureueng nyang bersih, nyang suci lahé batin. Ureueng gleh gohlom teuntée suci, ureueng suci ka pasti gleh. Lôn ulang sigoe teuk, ureueng gleh gohlom teuntée suci, ureueng suci ka pasti gleh. Oh rumpun, sayur, sayur hana meucéh oh rumpun. Ya kan? Ôn bayam pih sayur. Gleh, hana meucéh geutanyoe, gleh gob lom, ureueng kafé gleh-gleh, phon kulét igleh. Oleh manok gleh, hanjai uet ka gleh. Isok bajée gleh, dumpeue gleh, na suci. Hana suci, gleh mantong awaknyan. Nyang geugalak lé Allah, nyang suci lahé batin. Meunyoe meunan aneuk-aneuk lôn mandum, syik putéh tuha muda, nyan bak taharah peunteng that. Adak lam kitab nyan bab phon teungku, babut taharah. Lam kitab nyan bab phon peurunoe dek-dek abeuet. Leubeh-leubeh teuatô iek bak mon. Meukarat-karat nyang bak tajak-jak, meukarat-karat laju tanyoe hana trok lé u rumoh, takeuneuk cok jakrong hana pat, hana jakrong. Meunyoe tawoe rumoh habéh meugreb. Nyan kamoe agam ilée. Meurumpok meunasah meunan jalan, seumayang laju, penting na seumayang. Phon ilée gohlom teuh seumayang, teuh saja jak u mon, takée iek, jak tok iek. Nyan bak tok iek nyan phon ka peukara lé kamoe aneuk-aneuk muda, kamoe aneuk agam. Pakon, rata-rata aneuk muda pakai luweue li, luweue jen, atau luweue jon. Nah, ladôm silak di ateueh brat hanjeuet, sabab agak keutat that. Ka keusilak biôk sagai, upancé ju ié inan. Nyoe rata-rata takalon taitui seumayang tapeuratikan, weueh, masiat-siat ulée teuh. Tapi meunyoe tapeurunoe inan ikheun laju, kon inoe teumpat meurunoe, iya meurunoe pih that. Tapeurunoe sinan salah, lé kheun lak, kon sinoe teumpat peurunoe ureuëng teungku, bajik bak balée, bak balée pih that kajak. Ya, oh meurunoe bak yah, yah pih that jeuet. Basoe meurunoe. Bak nèk, nèk kami hai. Ipancé ju ié nan, ié deh ipo di luwa. Peue lom luwa model ulée nyoe, nyoe cukup treb ka bertahan model nyoe. Di luwa panyang hana agam, koh hana, keubanjit lipat-lipat lheueh gidong. Lheueh lipat gidong, nyang model sen salabet. Lheueh gidong-gidong, puta tondam saboh nyan, wii, ubena ék asèe, ék ureuëng, ék nyoe, ék jih, ka keunan dum, najis. Ipo abéh. Kiban taseumayang, pat diduek ié seumayang ateueh najis nyan? Hana, jelas tidak ada. Maka teuk lé ureuëng nyang hana geuteurimong seumayang, jelas hana geuteurimong. Ijaweueb lé ureuëng laén, sang-sang jih tukang teurimong seumayang. Itu secara adat memang nggak bisa diterima. Syarat-syarat ka jeuet tapeulajari lé tanyoe. Hakikat memang urusan Allah Subhanahu Wa Taala. Persis lagée aneuk miet geutanyoe, ikot ujian. Dikot ujian, ban dikot mantong ka ikheun lé goh hana lulus, hana lulus kah? Pakon? Dikot mantong ujian dipasoe that. Na pasoe meunoe, hana, na lagée kutuléh pasoe that, hana lulus. Ka pasti hana lulus dah, karena syarat tidak terpenuhi. Nyan meunan. Oh, ka lheueh tajaweueb dan sebagainya. Nyan laén lom cerita. Ka lheueh sempurna wudhu dan sebagainya, laén lom cerita seumayang. Peue sempurna peue han, peue geutueng peue han. Tapi phon kon ka hana jeulaih. Phon kon bak ié seumayang lé ka hana jeulaih. Peue lom model pancé deh, keunoe meuramah. Nyang keujeuet teumpat toh ié jih payah peugét beuaman. Teumpat toh ié, beuaman peugét. Nyan teuk teuka permanen peugét-peugét. Dua boh, sam tacor onoe. Tacor saboh. Keudeh tacor, onoe tacor. Keudeh bulhok u yup. Nyang keusoe, keu ureuëng toh ié, ureuëng nyang sôk luweue. Nyan dua boh model. Saboh teuk radeh teumpat duek. Ureuëng toh ié duek leubeh gét, terhormat, sopan dan sebagainya, Rasulullah galak. Dan andai kata mantong udeb Rasulullah nyoe hamé geu ureuëng toh ié teuradang. Tapi karena memang uroe nyoe ka tapakai luweue, le tapakai luweue, kiban tapeugét ma, ka keutapi toh bubek keunong, bubek keunong luweue. Maka nyoe payah tapeugét bintéh. Watée tatembak keudeh mudah. Ha, rot noe bintéh, rot teuh bintéh. Nyoe kamoe agam ilée. Watée taseunyum awak nyoe keunan mudah. Tap tatembak. Ipo ié deh, itu lé bintéh nyoe. Seulamat siluweue geutanyoe. Nyan persoalan. Bèk neupiké tajilek-jilek nyoe, nyoe haba peuingat. Ya, ideh keu ureuëng duek ngon jakrong. Ngon keu ureuëng duek ngon jakrong. Karena leubeh aman tatoh ié meunyoe tanyoe taduek. Abéh ié mandum, pruet teumangat. Meunyoe ngon siluweue, adak beurangkadum carông tatoh ié, habéh teubiet. Karena meupicet bacut. Peue lom tanyoe ka tuha. Pajan ci abéh keuli, enteuk tadong teuk. Oh, ban ka tadong ka normal. Ban ka normal keuli, nyan meutitép keuli, meudua boh tép atau lhée boh tép. Tép, tép, rhot keuli. Pakon? Karena bunoe meupicet, nyoe ka longgar, sam iteubiet keuli. Peue lom tanyoe tuha, keunan ka agak longgar bacut bak. Nya. Nyan barang asoe hana peuet tes, keunan bak gura nyan. Teutap cueng luweue, kiban taseumayang. Pakiban ék jeuet keu tiang. Beusoe phon kon taboh, ci beusoe-beusoe kon lé beusoe sekon, beusoe 10 goe pakèk kah. Nggak mungkin jadi tiang ini salat. Kon keu gura-gura, asai takheun nyoe seumayang nyan tiang agama. Soe-soe na jeuet seumayang, soe-soe nyang ka seumayang ka na tiang agama sajan. Tidak. Mah na sopan tadong teungku, hai phon kon jeuet ka kurang aja. Ya sok-sok luar agama kon kurang aja. Phon kon ka deuh peurincuan luweue, tarék-tarék meunoe ya. Ha, pane na ureueng inong tarék luweue meunoe meunyoe kon ureueng hana adab. Phon kon ka kurang aja. Tamah aju hana sopan, ka saban baréh. Mandang aju toh ié, mah na saban alat, ha, na saban alat na jeuet keuhai. Koh silang tepek tembak. Meuseue bacut keutanggap aju ureueng tibu japli. Ya, ma ureueng-ureueng inong, ibu-ibu yang pakai rok, pakai pakaian dan sebagainya yang rok panjang atau bajée panjang, nyan duek mangat sempurna. Beumeuhi geutanyoe piôh ureueng Islam yang patuh terhadap Allah dan patuh terhadap ajaran Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Baru tatu'oh seumayang. Tu'oh seumayang hana tergesa-gesa. Bèk meulalai-lalai ngon ié sampai nam goe saboh anggota udhu. Nyan aniaya geupeugah lé Nabi, hana jeuet keu buet. Boh ié sinoe mantong nam-nam goe. Oleh rhah nyoe pih hanseb nyoe mantong. Na rhah meunoe lom, rhah meunoe lom. Sampai dua boh tima boh ié. Keupeue? Meukeun meulalai berlebihan, hamé kalon. Atau ladôm sigoe tan roh. Tujoh goe geuboh, meusigoe hana kira, pakon? Hana trok bak seungkai, kana kam karat, kai kamat. Allahu Akbar, Allahu Akbar, asyhadu an la ilaha illallah. Meunoe kon duek péh tem ureueng kupi. Enteuk karat, enteuk kai kamat, meuteukarat teuk, tujoh goe tarah, sigoe tan trok. Wudhu hana, pakina seumayang. Nyoe haba peuingat supaya adoe-adoe lôn mandum beuhati-hati. Kon tiap peugah tanyoe tui seumayang hana beutôi, tapi mangat hati-hati, lhée-lhée goe meunan aturan. Baru tadong dalam salat. Tadong lam seumayang, beugöt tadong, bék sia-sia seumayang. Nyan peukara meuhai seumayang nyan. Hana sa ngon puasa, hana sa ngon haji, meuhai seumayang, hana sa ngon neujak u haji walaupun 100 goe neujak, hana sa ngon seumayang. Seumayang hana paih, haji neujak 100 goe, tan geutueng sigoe. Meunyoe seumayang hana paih. Ilôn na kusantuni aneuk yatim 100 droe, man saboh gampông jeuet neusantuni, seumayang hana paih, hana geutueng. Nyoe keuh nyoe maksud tiang. Untuk idong ata-ata laén mandum di ateueh tiang nyan, itheun lé tiang agama. Azim berbahagia, karena seumayang nyoe ka beutôi-beutôi jeuet keu tiang. Barô geukira, meunyoe seumayang nyoe ka beutôi, ka jeuet keu tiang agama. Pat tatanda teungku? Pat tatanda seumayang sidroe-droe ureuëng ka jeuet keu tiang agama? Ketika salat itu berfungsi sebagai salat yang tanha anil fahsya'i wal munkar. Seumayang nyoe ka berfungsi sebagai salat yang tanha anil fahsya'i wal munkar. Maka tangieng dalam kehidupan siuroe-uroe. Ureuëng seumayang tan lé meujudi, ureuëng seumayang tan lé jieb arak, hana piep ganja, hana meusabu-sabu, hana meuzina, hana ceumeucue, hana peungeut gob. Meunyoe nyan mantong na, nyan gohlom na tiang lam tuboh neuh. Gohlom jeuet keu tiang. Nyang kayém taeu seumayang meunoe mi, nyang kayém taeu, kon hana nyang meudeh, nit. Nyang kayém taeu seumayang na, puasa na, deungoe dakwah lagée malam nyoe na, meu'en batée na. Nyan jan jeuet tinggai teungoh pusaka nèk teuh. Nyang ureuëng-ureuëng lagée nyan teuntée meuninggai, bèk meudoa, batée nyang taneupéh bak kubu. Manakala nyoe juara meu'en batée meuninggai, bèk meudoa, bèk neukheun astaghfirullahalazim min kulli dzambin lazim keupeue. Cawa ék nam teuh na. Geurutang-geurutang neupéh ka geusipak-sipak aju tidih. Sabab meunoe teuh tapeugah sang-sang hana hanjeuet. Inoe ka meu lam di Aceh. Watée konflik uroe nyan seumeureuek aman, hana lé ureuëng meu'en batée sidroe. Di Sigli, Cina-Cina tôb ulée. Pakai jilbab. Iteubiet Cina u pasai, Bu. Gak keudeh tôb ulée. Peukhém lé taeu. Ya, konflik, ya keu maté. Jinoe ban ka aman, ka udeb batée lom. Ban peukawen aneuk, sie leumo peuet-peuet boh. Malam na ureuëng cawa batée. Nyan kon saban lagée neuculok ék bui u dalam. Sie leumo peuet boh beulangong, ka neutiek, sie bui teukrek u dalam. Bandum hana jipakai. Oh, maén keu gura-gura, soe teupeue gura-gura. Tingkat poh 12 malam nyan ka gawoe geuchik, gawoe teungku imum, gawoe tokoh masyarakat. Iya tiep poh sa, meujok-jok rayu. Cit peugah sabe keudroe-droe teuh meuwoe-woe. Beungoh teungoh meugah, beuklam popular reubah sijuta teungoh. Bak peukawen aneuk poh bulan jih, bak rumoh geutanyoe teungku jak peubuet maksiet. Teuma ék jeuet keu buet mi, meugreb ka teuh meudoa, tanyoe nyoe neupike ngon akai seuhat. Meunyoe kon teuk bèk neupeubuet, meunyoe nyan neuikuti. Ha? Tasie leumo peuet boh, tahé gurée teuh meudoa, meudoa beu keu ureuëng syik lôn, keu segala arwah, dan meudoa seulamat keu aneuk lôn nyoe dara barô, ngon teuka meukawen teungoh beuseulamat iman, beumudah raseuki bak Allah, jak teungku utong dalam gampông. Meudoa meugreb kon, astaghfirullahalazim min kulli dzambin azim min sam'i wa basari wa kalami wa fuadi, astaghfirullahalazim. Habéh kueh. Dudoe teungku meudoa, Allahumma ya Allah, neubi rumpôh nyoe seulamat iman donya dan akhirat. Amin. Ya Allah. Ya Allah, neubi linto barô dan dara barô, ya Allah, beujeuet keu rumoh tangga nyang sakinah mawaddah warahmah, ya Allah, neubi aneuk nyang saleh. Amin, ya Allah. Ka lheueh meudoa teungku, jok seudeukah beu gapo teungku imum, ka geujak woe teungku ureuëng gampông, hai ka tayue jak, ka geujak nyang meudoa. Poh 10 ka lheueh woe teungku-teungku mandum, peugah aman. Poh 11 ka trok peunyakét laén, mé batée peuet boh empang. Sagoe jih ék nam, ék peuet, ék lhée, ék tujoh, ék gajah, ék jih itoh inan. Lagée taboh sie leumo. Nyoe tanyoe taubah meunyoe na, bak tanyoe tapi hana lé mi bak gob, gampông-gampông gob, gampông-gampông tuan langét ideh. Di Aceh hana lé geubila Allah. Di Aceh ka geuh bak teurimong Meukah lé, Meukah teurimong aju, nyoe aju. Kan teurimong keudroe, Meukah keudroe, ureuëng keudroe kan. Ya, nyoe keuh nyoe mi, penting beutatem peubuet. Ureuëng syiek bak meutuah ayah nyang mulia, gurée-gurée nyang that mulia, bak malam berbahagia raya nyoe. Pakon teupeugah seumayang meuhai that? Karena ibadah seumayang nunggu ibadah geucok keudroe langét, geucok keudroe. Ibadah geucok keudroe. Sedangkan ibadah puasa geupeutreun u donya. Ya kan? Geupeutreun lé malaikat Jibril, geuyue lé Allah, nyoe kapeugah bak Muhammad, nyoe peurintah puasa, nyoe peurintah haji, nyoe jakeuet dan sebagainya. Peurintah seumayang tidak bisa mewakili. Langsung Nabi Muhammad geupeusat lé Allah Subhanahu wa Taala menuju langit pertama, kedua sampai Sidratil Muntaha. Langsung hanjeuet mewakili. Nyoe keuh jeuet ibadah seumayang, ibadah yang cukup meuhai, tinggi nilainya, tidak sama dengan ibadah-ibadah yang lain. Soe brat ngon ibadah puasa teungku, brat ibadah seumayang. Ngon puasa brat ibadah seumayang. Oh, puasa deuk teuh, pajan deuk? Sipeugah. Hai deuk teungku, tatheun deuk watèe uroe. Pakon deuk? Kan pajoh beusaho. Meunyoe ureueng rayeuk makanan jeuet saho lhèe boh pingai teuka. Sép keu poh 4. Pat deuk. Brat that seumayang. Pakon brat seumayang? Seumayang hana tinggai, hana alasan. Kecuali droeneuh nyang inong-inong. Yang boleh tinggal menurut hukum syariah. Artinya na masa tinggai seumayang. Kan nyan ibu? Nyan uroe tertentu. Ada kala 7 uroe, 6 uroe, 5, 4, 2, 3, siuroe, atau sesaat saja. Nyan ureueng inong khusus, tidak ada orang laki-laki. Ureueng agam pat alasan? Meunyoe ureueng inong mudah that jaweueb banda tanyong. Hana taseumayang, tinggai, halangan. Habéh peukara. Hana dijak peuriksa habéh. Ureueng agam geujak peugah. Tanyong bak ureueng agam, "Ayah hana seumayang?" "Halangan." Nyan meunyoe na lakoe-lakoe droe di rumoh nyang peugah halangan seumayang, nyan teuh nijak u keudè, nyoe mah kaba jahat, kaba kuto. Teuh nibloe Softex, beuleubeh bloe. Nunjuk, neupeuduek aju ateueh meja. Bang, nyoe beuh. Neuwèh aju, pi beujoh neudong, bèk toe keumah neuh. Geutanyong lé abang, "Peue nyan dek?" "Tapeugah lé Teungku Yusri mara-mara. Softex." "Mangko peue?" "Ai lagèe lôn cit meuhalangan, bèk neujak-jak lam keudè kupi gob, lôn duduek lam keudè kupi, untuk kuto meja gob, itrom noh." Mungkin bang ka bocor, mungkin sil ka bocor. Ka bocor kayém panah cit kadang jubah. Ha, meunyoe meunan, hana alasan tinggai sumbayang mi. Sumbayang, ibadah sumbayang, ibadah nyang wajéb, nyang hana alasan tinggai, hadirin yang berbahagia. Oi lôn hai lôn dong pakai teungku, neuduek. Nyan kalon tanda hana alasan tinggai. Ma lôn duek pih han ék teungku, hanjeuet lôn duek ilôn lôn sumbayang. Pakon? Ilôn teumot di timoh teungku, rot punggong rot noe peuet boh, rot wie peuet boh, lapan boh lagèe lungkée teungku. Hanjeuet lôn duek, coba berbaring. Hanjeuet cit teungku. Sakét lagèe kontak listrik badan. Meunyoe meunan éh linteung neuseumayang ngon isyarah ngon bulèe mata. Allahu Akbar. Allahu Akbar, takbir rukuk, iceuoh lé bulèe mata. Ya, meunan agak pejamkan bulu mata sedikit. Sami Allahu liman hamidah, buka lom mata. Allahu Akbar, sujud batika. Bubrat bulèe mata miyueb, tapi bèk pet, meunyoe pet bateue seumayang mi teungeut. Ya, nyan ngon seumayang isyarah. Ngon isyarah pih hanjeuet lôn teungku. Pakon? Ilôn bulèe mata ka kontak-kontak. Lagèe kontak listrik, meuseujih ku peugah-peugah meunan hanjeuet, teupie sabe meunan. Meunyoe meunan seumayang ngon até. Kiban seumayang até, Allahu Akbar, nyan isyarah ngon até, Allahu Akbar, isyarah rukuk, sami Allahu liman hamidah, i'tidal, isyarah lé até. Hai tem lé até lôn teungku ka batat. Enteuk keu rukuk, sujud. Meunyoe meunan berarti kan nyang ka jeuet siap-siap, ya bloe kapan-kapan, dari seumayang magop dah. Meunyoe até pih tem lé berarti ka maté. Meunyoe meunan na istilah tinggai seumayang? Hana istilah tinggai seumayang. Ureueng syik bak meutuah ayah yang berbahagia, Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam langsung geupeusan lé Allah, bak malam 27 Rajab, jak cok ibadah seumbah. Trok Masjid Aqsa, i Palestina atau Baitul Maqdis, Nabi neukheun lôn grah that Jibril. Nyang kala istimewa geuundang lé Allah neukalon. Nabi Muhammad geuundang lé Allah. U langét keudeh undang. Hana ureueng laén mi nyang hebat that lam donya nyoe na undangan u langét. Malaikat-malaikat mandum kagum, hai that Muhammad nyan lagèe. Malaikat-malaikat nyang jaga pintoe langét pun kagum, ka hék kujaga pintoe langét, hana tumbôh undangan u langét. Tapi si Muhammad nyoe u langét undangan luar biasa. Droeneuh tom na trok, Bu, undangan-undangan jak u langét? Nah, hana. Hana, u Thailand tu ukeue peugah lé panitia, u Thailand, u Jerman, u Bangkok, u Singapura, u Arab harôm kheun tiga. Jadi, u Thailand saja-saja. Jadi, ureueng syik bak meutuah ayah yang berbahagia, ya, Nabi Muhammad undangan u langét undangan. Geuundang lé Allah, mungkin geu karena Allah undang. Geupeumulia undangan Allah, karena geuundang keudroe, geupeumulia keudroe. Óh ban trok Nabi u Baitul Maqdis, geukheun sikrek lé Nabi Muhammad. Jibril lôn grah that. Nyan sagai geukheun. Grah that, tasaba Muhammad. Geucok ié lé malaikat Jibril lam syeuruga. Pat geucok ié? Pat geucok ié, Bu? Neujaweueb, meunyo han jaweueb, kok boh-boh ureueng inoe. Jaweueb lah, bèk meuri teungiek-ngiek gob inoe. Pat geucok ié lam syeuruga? Pat hék that makheun ga, na hék kheun ga. Misalnya neukheun ga maté laju. Ya, lam syeuruga geucok ié. Keu magalon. Dan keu gabloe keudè. Geupeutrôn ié peuet macam. arak, tuak, madu, susu. Laban meunyoe basa Arab, meunyoe basa Leupeng susu. Meunyoe labon laén lom. Labon basa Aceh nyan po, pajan talabon lheueh jieb arak nyang geulabon. Lheueh geupeuduek peue macam ié nan, hana geupeugah lé Jibril Muhammad, nyoe tajieb, nyoe bék, atawa nyoe bék, nyoe tajieb. Hana kheun, meunonton mantong Jibril. Alhamdulillah, Nabi Muhammad geucok keudroe, geujieb madu, maka minum madu menjadi obat, Ibu. Ubat seuuem keu geutanyoe jeuet ka namiet jeuet. Oleh Nabi geujieb susu, maka minum susu menjadi kuat otot dan pikiran. Itanyong lé gob, peue susu nyang paleng gét di donya? Jawaban secara Islam dan medis adalah air susu ibu. Nyan hana soe bantah. Apakah ureuëng Islam atau ureuëng kafé diakui, ié susu ibu, ASI, itu paling bagus. Made in Allah Subhanahu wa Taala. Ka nyan paleng gét. Droeneuh mandum dan lôn pernah tajieb susu ibu teuh selama 2 thon sapo. Mudah-mudahan kita tidak melupakan ini. Sabab ureuëng tuwoe keunoe sampai murka, sampai durhaka keu ureuëng syik, bak malam nisfu Syakban. Nyang diyakini pu keu malam beuklam atau malam baroe, malam penutupan buku manusia. Ureuëng-ureuëng nyang durhaka keu mak ngon keu yah, malam Baraah tidak ada ampunan daripada Allah Subhanahu wa Taala. Ié susu mak nyang pernah tajieb, nyan yum meuhai, tabayeue ngon péng uroe nyoe hana sadum na. Maka neubi susu keu aneuëk ibu. Meunyoe badan droe mantong gét, dipastikan lé dokto air susu ibu ini masih bagus. Hana mengandung penyakit, neubi ié susu. Kecuali badan tanyoe hana memungkinkan, itu bisa mencari alternatif lain. Sabab pakon bu, rayeuk that faedah. Watée neubi susu keu aneuëk, nyoe bagi aneuëk ureuëng-ureuëng nyang mantong na menyusui. Ban neugendong aneuëk neuh lagée nyoe ibu, nyoe lagée nyoe. Nyoe manfaat jih rayeuk that-that. Selama 2 thon aneuëk miet ubeut ditatap wajah bunda yang tercinta. 2 tahun secara rutin, asai neugendong neubi susu tetap ikalon ateueh wajah mak. Begitu juga bundanya, geungieng ateueh aneuëk selama 2 thon geutatap berturut-turut. Di sinilah timbul rasa cinta yang amat dalam antara seorang bayi dengan ibunda yang tercinta. Nyoe mi meutuwah deuh dalam praktek uroe-uroe. Maka neukalon aneuëk miet, rata-rata aneuëk miet, umumnya anak-anak leubeh toh hubungan ngon mak daripada ngon ayah. Bukan berarti ayah hana sayang keu aneuëk. Nyoe seubab bunoe, óh lheueh geukandungi 9 buleuen, óh lheueh nyan geubi susu 2 thon, geugendong tiep uroe, geupeusok bajée, geurah ija, geupeumanoe, óh lheueh nyan geupeuseugot ôk, geubôh wangi-wangian, geugendong, geupeuéh lam ayôn. Nyoe seulalu urusan mak. Makanya aneuëk miet leubeh meukumat ngon mak daripada ngon yah. Bék salah-salah. Kon dalam arti yah hana sayang keu mak, hana sayang keu aneuëk. Nyang meunan. Neukalon sigoe lam rumoh tangga, tadhôt aneuëk. Watée tadhôt aneuëk peulom tapoh. Nyang lé tapoh manyak ho iplueng. Meunyoe yah ipoh, nyan iplueng bak mak. Tapi enteuk ipoh lé mak, han iplueng bak yah. Ikheun lom lé yah, lé mak, "Kajak bak yah keudeh." Hai wajah ilôn. Lam leumong mak ilôn yah. Geutampa lom, lam leumong lé tajôh. Jareueng ijak bak yah. Peulom yah hantom geucok. Kadang-kadang dak geuyue cok pih han geutem cok. Meuseu geuneuk cok han geutem. Geupura-pura han item, han item keu han geucok. Meuseu cok lé, han item keu han geutem. Jih han item, lôn tem. Kon si neucok, meuneucok tam pih tem, han icok, han item peue geucok. Neucok siahai kuak goreng ko, iban cit pajoh bu nyan baru geucok. Beuh ka jeuet cit, han kapatéh kan? Ha, sayang neuk. Sayang, jaroe geujok, aneuk mata pih geusut. Pat aneuk hareuet roh. Nyang namiet ka ingieng teuh yai, mama, han item. Kong cok, han item. Ya. Ai mata geusuet meunan ikalon lé aneuk ngon miseu ubé raya lagée jabrok teulat. Mama, ka maté aneuk miet nyan lé. Nyang ka jeuet droeneuh nyoe mandum neuh, bék tuwoe-tuwoe keu jasa poma. 2 thon geubi susu keu mangat. Bék teukaré droe mangkaleuh péng ka neulakée bayeue susu ma neuh. Padum ma yum susu uroe nyan? Peue aneuk nyan? Ada aneuk seutui jitangot lé bah peutimon lam pruet keudeh. Nyan hana ma, hana tanyoe lam donya. Bék teukaré ma takheun bangai, droe cit bangai, bangai. Jaroe lagée-lagée nyoe. Aneuk jaroe lagée-lagée nyoe lam mata, cit bangai droe hana jak sikula jameun. Ha. Man mak kiban teuh lagée nyan, sikap orang tua macam mana? Hanjeuet meudoa brok keu aneuk, Pak. Maaf, Pak. Pakon? Doa droeneuh keuramat di donya, beuh. Meunyoe neumeudoa brok, trok, payah neumo singoh. Bék taga neukheun, "Ya Allah, neubi aneuk lôn beupulan." Bék, sabab doa droeneuh trok. Ulôn doa mak nyang hék that bak geumeungandong, geupeulahé jih, meudoa cit lé, itu pasti tercapai, pasti diterima doanya. Singoh payah neumo. Kiban cit, neumeudoa bak Allah, neulakée peutunyok, "Ya Allah, neubi peutunyok keu aneuk lôn, hana turi lôn trok uroe nyoe, ya Allah." Sabab meunyoe takaji-kaji, kadang salah tanyoe cit. Peue sabab? Hana tapeuturi jih, hana tajok bak dayah. Hana tajok bak ileumé agama, dan lé bak warnet keudroe teumalam. Bak warnet sampai poh 3 sinan sampai meucakop-cakop teungeut nan. Hana soe bantu pih, rara maté sinan. Teudaeun mata ka lé inoe duek, nyoe ho ka mata. Pane turi ma ilom. Pane turi yah, maka jih hanjeuet meudoa brok. Meunyoe takaji-kaji salah tanyoe cit. Atau memang mungkin geutanyoe ureueng ngon mak droe lagée nyan, maka nyan geubalah lé Allah supaya anda tahu rasa bagaimana. Rupanya nyoe keumeunyoe pudeh, ureueng jih mak lôn, watée lôn bantah lôn, nyoe keumeunyoe tarasa watée tanyoe bantah lé aneuk geutanyoe. Man paleng-paleng droe meunoe jeuet neukheun neupeuturi droe sagai, neumeudoa brok beh. Lôn cit bangai aneuk, kiban kupeugét teuma ka bangai. Lôn bangai. Nyan yah keu bangai cit. Lôn hana tamat SD, di yah kah rab hana SD. Ilôn na rab, ilôn hana tamat. Óh glah 6 baru saboh semester ka lôn teubiet. Berarti hana teumé ikot ujian, hana tamat. Di yah kah rab hana. Kiban rab hana, glah 1 geuteubiet. Meukeue rab hana SD, tapi beugeuteupeue lé kah. Nyan kah ka jeuet sarjana gara-gara si bangai nyoe. Dan gara-gara si bangai nyan. Peudeueng keu yah, nyan ka turi droeneuh. Nyan meuhana si bangai nyan ngon si bangai nyoe, hana si carông nyan. Hah? Carông-carông kah ka jeuet sarjana. Nyoe lam pruet si bangai nyoe, 9 buleuen ka duek. Nyan sinoe. Nyan sinoe ka duek. Man saboh nyan ka raun keudroe. Ureueng nyan jeuet kuatok, kupike, tapi rupanya kah ka teubiet. Nyan gara-gara si bangai nyan lom kah jeuet sarjana. Teuma ikée 4 jeuem padum minét na kuduek lam pruet kah. Sigoe-goe neukheun meunan kai tu'oh, kai turi droe. Nya, baru teungieng-ngieng. Kajak lé kota lé kata ka lé bak mall jeuet kajak, peue bak Pantai Perak jeuet kajak, atau Banda Aceh, atau Medan bak mall-mall rayeuk. Kayak na mukat ma keuh. Keuneuk tuléh toko ma, hana. Neupeugah sigoe-goe bak aneuk meunan. Bèk keu-keu ma digas Honda bah hana bloe peue nyang keinginan jih. Bung, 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 ipeugöt. Nyan tergantung meunoe jih ibu, lagèe tapula, ka nyoe. Nyan neupula capli, pane mungken timoh beuteuma. Peue nyang neupula? Kadang jeulatang tapula, gatai tapot. Buah nama. Nyang keujeuet nyoe peuingat, nyoe haba peuingat keu mandum. Mudah-mudahan lôn teuh lôn peugah nyoe beuteubayang cit keu ureueng syik lôn. Sayang that ureueng syik. Malam geumupake ngon jamoe. Peulom tanyoe gasien, geuleumbu that. Aneuk miet geupeuéh meunan layeuen, geukeumiet jamoe, meunoe geuduek. Meudieng saboh. Prap geupoh. Nyang geupoh lilok. Na sigoe teuk geu-eu na peuet-peuet boh sigoe jak, ka icah geuh. Ho kakap kèe, ho. Bèk beuhe kah ngon aneuk miet, lôn kakap. Ngon nyamok ka meunan dawa. Demi aneuk. Na tong jak cok aneuk geuh peuduek bak binéh blang teungoh malam ka na imoe ureueng seupôt. Geukheun na, nyoe meuhana kayém iem na, peuduek binéh blang. Geupeugah mantong, geupeuduek that. Meunyoe tanyoe teuka tuha tanyoe, biet-biet jak peuduek binéh blang. Ya, teuka tuha tanyoe, hai ko binéh blang, bak gob jak jok, hai peutimang keudroe. Roh kotoran teuk, ban duek ateueh kursi, ban jak kai teubiet ék nam yôh. Man saboh rumoh benci. Uroe jih watèe toh ié jih, toh ék jih lam pinggang tanyoe, peue na takheun, na teuabah jih. Pakon watèe ka rayeuk tanyoe, ka na pangkat, ka na beulanja, ka na moto, ka mewah, tacok ma teuh tajok bak gob. Keupeue? Na sayang teuh, bèk geutoh ék meuprét-prét bak sofa tanyoe. Ureueng ka tuha, kon geutoh jih teubiet. Hana payah toh, tanyoe ka otomatis ka tuha. Ka matic, manual otomatis. Watèe tatoh teubiet, hana toh teubiet, nyan keuh matic. Nah, sistem matic manual otomatis. Bang geuduek kursi, puk batuk, puk teubiet. Geutoh that, batuk sagai tugai. Ikeu lé mak nenek ka geutoh ié, kon kutoh hai cucok. Iteubiet. Sot mak, meunyo hana toh pane teubiet, meunteuk kutoh teubiet, wadah hana kutoh pih teubiet, oh teubiet ka ata kutoh. Nyang kheun matic. Nya, di ureueng ka tuha-tuha ka matic nyang ka manual otomatis. Watèe geutoh teubiet, hana geutoh pih teubiet. Puk batuk teubiet cit. Ikeu lé aneuk, bèk inoe neuduek. Droeneuh nyang ureueng tuha keudeh neuduek bak dapu, nyoe kan sofa, teumpat duek jamé, kon droeneuh duek hana cocok, mak. Ureueng meurumpok meulintèe pih bai teubiet lam kulkas mantong. Nyoe hana cocok droeneuh duek sinoe, jamé-jamé duek kon droeneuh. Alai meulintèe. Meunyoe nyan teumé inong bang ka jeuet teumike. Dum inong laén ma teutan. Lakoe meunan dum cit lakoe teuh yah teutan. Di ureueng inong meunan cit meunyoe lakoe tanyoe lagèe-lagèe nyan ka jeuet, bang meunyoe memang hamé neueu ma lôn sama deungon hamé neueu lôn. Ha teuma, hai ka keuh lagèe nyoe kamoe meunan mantong keuh ka jeuet. Pih bèk meunyanyi that ureueng agam, dua goe meunyanyi ka meuleumah na. Ha, kan? Jadi yum ureueng syik. Sabab meunoe, geupeugah lé Nabi, "Ridha Rabbi fi ridhal walidaini. Wa sukhtuhu fi sukhtihima." Ridha Allah tergantung kepada keridhaan kedua ibu bapa. Kebenciannya Allah juga demikian. Murkanya Allah juga demikian. Tapi kami lagèe lôn peugah meunoe teungoh malam. Teungoh-teungoh malam droeneuh nyoe mandum ureueng syik lôn, hana payah yak tanyong hari. Dari rumoh nyoe, rumoh jih, hana payah tanyong. Semua ibu sama. Semua orang tua sama sayang dan cinta kepada anak. Nya bukan? Nyan jaroe teungoh malam. Ka poh 3 mantong meunoe. La ilaha illallah, laju aneuk meutuwah. Ka seungab. Ka teungeut gobnyan. Di aneuk ka lôn teungeut. Diyok-yok keudroe ya, yun. Ka jaga gobnyan lom. La ilaha illallah, laju aneuk meutuwah. Ka laju beureujank-reujank. Nyoe ka malam kupeugah bak kah bèk le tingkah. Yah ka geuteubiet ka bunoe meugreb dan geupeugah. Ka beureugen keudroe ureueng inong. Seungab lé aneuk miet siat. Poh 3. Ka lewat. 3.30 woe bos. Halo, Komdu. Bos geuwoe di Eropah. Nah, baroe teukon keumpé lam Eropah. 3.30 woe. Nyan meunyoe beuet sijeuem mantong meunoe peugah jeuem. Teungku ka sijeuem. Meunyoe bak beuet, BO nyan treb. Seumayang mantong treb, mantong protes. Bak keuchik keu SMS. Nyan dai meugeulampad, pat tinggai bak keuchik. Ah, malam nyoe na gaya mantong. Panyang ayat BO. Bak keuchik tamong SMS. Atau bak Teungku Imum tamong SMS. Nyan dang Teungku Imum beuklam soe Teungku Imum? Imum, pane awak, pat tinggai? Padum malam teuk na meunasah tanyoe? Sebab ayat panyang BO. 3.30 lheueh bola. Na nyang meunoe bak woe, jeuet cit. Na nyang ngon Innova jak, enteuk woe ngon Honda sewa. Talo bak Piala Dunia nyang ka u likot, na nyang talo lagèe nyan mi. Nyan jak ngon CRV, enteuk woe ka ngon RBT. Ya. 300 ribèe, 700 ribèe talo. Keututuan miet tan, keu taroh judi budok nyan na. Ka woe teungoh malam. Halo, Komando, bèk treb that, ingat teuka ka. Geungieng jeuem lé ureueng inong 3.30, ya Allah. Teulat that, tiep-tiep malam. Ndak meulagèe nyoe geukeumiet seumayang tahajud, ku lagak kaya demikian. Tapi bèk tapeugah seumayang tahajud meugrib hana empat. Ka keuh, leupah ka meuramah rokok. Na peugah lé mak ureueng jah ngeubitem ngon catok ngon kutem cit. Pih latèe geukheun keuh ngeujeuet. Biet-biet geucatok. Buka pintoe. Tamong bos. Pane neuwoe tiep-tiep malam. Hana urusan kah, kèe meukawen kah keu atoe-atoe kèe. Ka karu lom. Meutatanyong jeuet. Ka hana tanyong. Jeuet ka teupeue lôn awak nonton bola. Apa urusan? Nyan-nyan na. Ka seungab ureueng inong lagèe lintah keunoe makot. Ju nireng ayôn. Udeb ju meusen. Peue brat, peue lom brat talo, brat talo, brat meurong-rong. Nyang ka geuboh seulendé kuto. Ah, diklik aneuk miet lom. Diklik lom aneuk miet. Alah, neueu ka saba, neueu meunoe kon ka aman, dari ka éh, neueu kibang geupeugah mangkai woe ureueng meutakot kah. Nyan neueu. Bah keu nyang geukheun lé ureueng agam, peue mengejek? Keu mengejek. Idroe sakan éh sabe udeb meusen. Ngon bak ulèe éh jih, ngon keuneupot bereh, ada gurée. Éh ju neuh, éh ju. Ni ayok lé droen sigoe na ayôn siat. Meulipoh sikureueng ilôn, sampéng inuhat, mantong inuhat bak ayôn. Ya, na ayôn. Na ayôn lé droen lah siat. Hai, pajan phon kamoe tuka buet nyoe, nyan di ureueng agam. Pajan phon kamoe tuka buet nyoe. Kamoe tuka hai, sigoe-goe kan jeuet, meubiyeu hana keureuja sama. Peue tapeugah? Hana keureuja sama. Nyang teungoh tayôn nyan ngon soe takeureuja sidroe teuh. Ka brat lom karu. Pat lam kama jih peue boh teunyoe nyoe, itu bukan hasil kerja sama yang baik. Ka tajam lom. Nyang keu jeuet di aneuk miet ngon yah leubeh toe ngon ma. Sehingga geutanyong lé sahabat, "Ya Rasulullah, kepada siapa kami harus berbuat lebih baik?" Geujaweueb lé Nabi, "Ummuka, ibumu." Nyang keu jeuet bandum kon dalam arti lagèe tapeugah bunoe, yah hana sayang keu aneuk. Tapi meunyoe dibandeng ngon ureueng laén, yah tanyong lé mesa. Tabandeng ngon mak, antara mak ngon yah, ibunda nomor satu. Siapa pun punya ibu, demikian. Nyang meunan. Nyang keujeuet sagai-sagai bék sakét. Ulôn tanyong gasien ayah, meu'ah cakap tapeugah. Aneuk ramé, ka trok watée jak sikula bak beungoh gob peugah na, lheueh tatugon bu mi. Ka hana eungkot, ka hana kuah, nyang na beu iték masen saboh. Eu, keue keudeh mata teungku, geumoe ayah. Nyang beu iték masen nyan taplah tabi keu aneuk, geuplah teungku, aneuk nam boh, beu iték masen tok saboh nam geuplah. Adakah anda membayangkan demikian? Keudroe han geupajoh mandua geuh. Geubagi teucue sapo, cok aneuk pajoh, man mak ikheun lé aneuk nyang na jak beuet sidroe lam kawan, atawa aneuk geuakai. Mak, nyoe beu iték masen saboh ka neubagi nam keu kamoe. Keudroe toh mak, kamoe hana peue aneuk. Kamoe ngon ayah ka biasa lagée nyoe aneuk. Demi gata aneuk meutuah. Semua orang mengatakan demi anak. Tapi watée tuha tanyoe di aneuk jareueng ikheun demi ureuëng syik. Watée manyak nyoe peulom dikeue na dua droe teuk mameugang. Di Aceh mameugang, peukara mameugang luar biasa, Ibu. Dibanding ngon daerah laén di Indonesia nyoe, Aceh luar biasa mameugang, nanggroe gob miteupeue pih tan. Iba geutanyoe inoe mameugang, 10 boh tasie manok, saboh geurupoh tasie manok. Hana tabloe sie keudè sikilo. Ipeugah lé aneuk miet hana tabloe sie, bak rata rumoh nyang peugah. Kamoe hana soe bloe sie, ayah ka meuninggai. Memang manok 10 boh tasie. Gohlom mata uroe teubiet, itanyoe mantong bak tika musala, "Ya Allah, uroe nyoe mameugang, ya Allah, péng gohlom na. Uteubiet u pasai nyoe neubri raseuki keu lôn, ya Allah, beuna saboh tumpôk sie keu aneuk." Geumeudoa malam beungoh geumeudoa. Ka poh 11 uroe gohlom na sie, "Ya Allah, bék ilée neukareue mata uroe, beuna sie keu aneuk lôn saboh tumpôk." Demi anak. Semua bicara demikian. Uroe raya, bajée barô, sipatu barô, silop barô, andok barô, jilbab barô, meunurot keumampuan. Ié aneuk ureuëng kaya trok bak HP barô. Kareuna ka uroe raya, paleng kureueng casing barô. Aneuk ureuëng kaya lom trok bak Honda barô. Yah neutuka lah Honda nyoe yah, thon nyang ka u likot pih Honda nyoe, wajar. Pakon? Kareuna yah le péng, jiteupeue le péng. Geutuka lom Honda barô, demi anak. Banmandum serba baru, teutapi watée ka tuha geutanyoe cit, nyang paleng kayém tateurimong bak aneuk, siluweue tuha jih. Bajée tuha, abu nyoe bajée tuha nyoe, neupue keudroe di gampông, lôn hana pakai lé. Nyoe, ikheun lé meulintée dalam, nyoe lukôm tuha nyoe, ayah, neujok keu mak di gampông, lôn hana pakai lé. Lukôm tuha, andok tuha, helm tuha, sentée tuha, ata kruet janggot tuha, rok tuha, silop tuha. Nyang kurang aja sikai goe tuha jok. Mandum tuha-tuha. Na peunah takheun bak aneuk eunteuk uroe raya? Hai aneuk, nyoe lôn hana ka hana péng kali nyoe uroe raya aneuk meutuah kan. Ipat bajée tuha lôn kapiléh sapo-sapo kasôk bajée uroe raya. Meusidroe ureuëng syik hana meunan, geumutang bak keudè. Peue han kapeucaya lé lôn? Kupeucaya, Pak. Meunyoe kapeucaya keu lôn, kabi bajée keu aneuk lôn sipasang sapo uroe raya beuh. Nyoe Pak, kupeuduek surat lampôh keu kah. Aneuk lôn bék teulôn uroe raya. Nyan meunan rata-rata ureuëng syik. Maka jih lôn meuceukeut bunoe bak ié susu bunoe beuh. Bayangkan, bagaimana orang tua. Nyang keujeuet aneuk-aneuk lôn mandum, dan ureuëng syik lôn nyang ka na keunoe malam nyoe, idroeneuh meuseujih hana lé ureuëng syik. Kiban cara berbuat baik. Meunyoe mantong na udeb, singoh beungoh laju lé teungku, lôn jak bloe makanan mangat keu gobnyan, lôn bloe bajée-bajée nyang barô keu gobnyan. Tapi beliau sudah tidak ada, macam mana? Mantong le cara, Ibu. Nyoe meunasah teungoh tabangun. Hah? Neujok seumén meusaboh sak ubena keumampuan. Nyan neuniet pahala keu ayah dan keu mak. Neujok keu meunasah. Ya Allah, pahala daripada seumén nyang lôn jok dua boh sak nyoe, nyoe keu mak lôn, ya Allah, beutrok pahala keu mak lôn dan keu ayah lôn. Meunyoe mandua ka na lé. Sabab watée udeb uroe jih gobnyan udeb, tanyoe mantong na lam donya. Takeuneuk tulông, tanyoe pih gasien. Orang tua kita mengerti, tanyoe pih hana mampu. Uroe nyoe watée gobnyan ka hana lé, tanyoe pih ka na péng. Takeuneuk jok, gobnyan hana lé. Seolah-olah tanyoe hana puas keukayaan tanyoe, hana bangga tanyoe. Hana bahagia geutanyoe. Kenapa? Hana pat tapeuleumah. Takeuneuk peuleumah cit bak ureuëng syik teuh, tapi ureuëng syik hana lé. Moto uroe nyoe ka na. Takeuneuk peuék ureuëng syik sigoe, gobnyan hana lé. Adak meunan ureuëng syik lôn, lôn peuduek iné rireng siat, lôn mé u keudè, lôn puta-puta, trok lôn Seumawé, trok Banda. Lôn tanyong peue keuinginan gobnyan ka lôn peunuhi mandum, tapi mereka sudah tidak ada. Mandua ka na lé ka geuwoe bak Allah. Weueh tanyoe mi, nyoe neupeuleueh. Neujok 10 sak seumén, nyoe ukeue geupasang keramik lom pasang aleueh, peue keramik pakai, peue granit dan sebagainya. Terserah. Pokok jih jok kirim untuk orang tua. Niet pahala nyang ka neusantuni ureuëng syik. Selanjutnya, selain berdoa kepada Allah, kiranya orang tua kita itu dijauhkan daripada malapetaka melalui alam barzakh. Tabaca doa beukaim. Dan berusaha menjadi anak yang saleh. Tanyoe beujeuet keu aneuk nyang saleh, supaya ureueng syik tanyoe bèk ganggu idéh. Kheun teuka sapo malam nyoe? Jeuet. Jeuet. Ha, amphon laén na pahala lom meudoa bak ureueng syik. Nyoe cit ata ka jeuet neuh, tapi malam nyoe takheun teuka sapo. Kheun tiga. Allahummaghfir li dzunubi wa liwalidayya warhamhuma kama rabbayani shaghira. Malam-malam lheueh seumayang tahajud, neuduek neumeudoa. Neulakèe bak Allah, neumoe neurôk ie mata, beuamphon desya ureueng syik. Hék that peutimang tanyoe, ureueng syik meutuah eu. Beudron peulon saban. Lakèe bak Allah. Allah geustop malaikat kadang-kadang nyang teungoh siksa ureueng syik tanyoe. Stop! Bèk lé tapoh. Ipa aneuk lam donya teungoh imoe bak eu, dirôk ie mata, dilakèe keuringanan keu ureueng syik jih. Teungoh malam mi tamoe lagèe, Allah akan rida keupada geutanyoe. Seubab pakon mi brat tapeugah tanyoe? Seubab aneuk-aneuk nyang durhaka keupada ureueng syik bak malam Baraah hana geupeuamphon desya. Meunyoe bak malam Baraah hana geupeuamphon desya, bagaimana caranya kita menyambut bulan suci Ramadan? Peusiap droe mulai dari buleuen Rajab, buleuen Syakban, supaya gleh teuh tuboh dumpeue hadirin berbahagia, supaya tanyoe siap menyongsong bulan suci Ramadan. Kemudian makna dari Nabi meunoe lom geujieb susu dan madu. Hana neujieb arak dan tuak. Geukheun lé malaikat Jibril, "Meutuah Muhammad, bahagia gata. Andai kata tajieb tuak dan arak, sunggoh umat gata sesat lam donya. Tacok muphom, meunyoe meunan jieb arak dan tuak sesat." Hanjeuet jieb. Bukai tanyong lé ureueng, meunyoe arak dan tuak na lam Quran teungku. Meunyoe ganja? Ganja jeuet. Sabu-sabu jeuet, hanjeuet. Ma hana lam Quran? Le hana lam Quran, tapi hanjeuet. Peue meucé ganja, peue meucé sabu-sabu, le that hana meutuléh lam Quran, tapi hanjeuet. Toh contoh. Goe gajoh hanjeuet pajoh. Nan turi goe gajoh. Sosok gergaji. Nyan hana lam Quran, hana geutham, tapi pajoh hanjeuet. Hana meutuléh lam Al-Quran, "Janganlah engkau makan gergaji, sesungguhnya gergaji itu tajam." Batée hana geutham lam Quran, tapi hanjeuet pajoh. Batée. Hana meutham lam Al-Quran, "Janganlah engkau makan batu, sesungguhnya batu itu keras." Hana meutham lam Quran, tapi hanjeuet pajoh. Man ganja hana meutuléh lam Al-Quran, ka meumada tulisan bahasa Al-Quran tu bahasa global, bahasa umum, hadirin berbahagia. Ka meumada geutuléh lé Al-Quran, lé Allah dalam Al-Quran, "Bismillahirrahmanirrahim, innamal khamru wal maisir." Nyoe dua boh nyoe tacok, karena nyoe nyang that beredar. Sesungguhnya khamar itu dan judi itu, maisir. Maisir judi, bahasa Al-Quran. Meunyoe bahasa Arab, ureueng Arab geukheun qimar keu judi. Meunyoe bahasa Arab judi, buntut, lotre, MLM, macam-macam istilah. Sampai kepada MLM, multi level marketing. Macam judi. Lagèe ceumeucue. Ceumeucue ka geupeugah hanjeuet lam Al-Quran. Korupsi hana meutuléh, tapi hanjeuet. Ya, karena cue cit. Sabab meunyoe ceumeucue, bèk teubayang asai ka teubayang tapeugah keu pancuri, teubayang droeneuh sang-sang luweue beukah. Ya, sabab keusan pancuri jameun luweue beukah, bajèe beukah, meutampai-tampai. Biet-biet gasien pancuri jameun tinggai ceumeucue. Pancuri jinoe meudasin. Sipatu meuseumier, meusiga-siga meuseumier kumis, meuseumier sipatu. Meukilat keudéh meutrap. Di tabaca bak TV, deungku bak tulisan nyang bak catatan kaki keunan, glak teuh. Trok bak peungadaan Al-Quran korupsi icatok brok nyan. Quran ka ipajoh. Tikoh jameun hai jeuet pajoh Quran. Inoe busoe ipajoh. Seumén leubeh dimoe. Nyang keujeuet lé keunong lé aneuk miet, peunyakét kanker, puléh aneuk miet, teuka amai, kanker payudara, nyang ka kanker rahim, puléh nyan lom atawa maté nyan dua boh, keunong aneuk meutungkiek, meutungkiek tumbôh brok geulinyueng uneun ngon wie. Peue sabab? Nyang tapuwoe u rumoh hana gét. Bèk teubayang droe pancuri awak ék u saboh mu, beungèh tujoh boh keuturonan tadam. Nyan bèk katé meunyan, yah jih cok u jameun. Pajan? Ka 70 thôn nyang ka u likot. Tapi mantong tadam trok bak keuturonan nyan hanjeuet meukawen. Watèe ceumeucue lé awak nyoe nyang jarang-jarang keu niet-niet dihamok. 6 M. 1,3 triliun. Jeuet taroe péng nyan hana kaso deh, meusaboh gampông jeuet. Hana cilét-cilét buah awak nyoe, hana maye mau nyoe. Geutanyoe paleng-paleng ureuet boh ka tacok bak rumoh saboh. Nyang diarak trok u meunasah gob peugah na, dihuköm meupeugah meukuboh-kuboh ié bah, hakim-hakim meukuboh ié bah, bak huköm saboh boh coklat geucue lé ureueng tuha. Tapi miliaran dicue lé ureueng-ureueng tertentu. Nyoe keuh nyoe memang hana meutuléh lam Al-Quran, tapi itu ndak boleh karena ada bahasa lain yang mencakup semuanya. Inilah makna bahasa yang global. Mencakup semuanya. Meunan cit arak. Hana meutuléh nan ekstasi, hana meutuléh lam Al-Quran. Tapi kamu mada dengan khamar. Apa itu khamar? Khamar adalah sesuatu yang memabukkan. Meunyoe meunan, ganja, mabök, iwoe keu khamar. Ekstasi, mabök, iwoe keu khamar. Sabu-sabu, mabök, maka kategorinya juga khamar. Maisir, judi, teutap hanjeuet. Wal maisir, wal ansab, wal azlam, rijsum min amali syaitan, fajtanibuhu, geutegaskan lé Allah, la'allakum tuflihun. Nyan buntut pih, meunyoe gadôh Iblih, baru gadôh. Cukup paléh buntut nyan lom. Mèt-mèt abah, mèt-mèt babah luwa geutanyoe, kali kiri neumui. Peulom kana HP lawét nyoe. Ladôm na nyang meuteukeupeue Wahid, na mantong rumoh. Sidroe mè pliek, sidroe geurak kulét. Ureueng inong lumpoh lakoe bloe. Nya, ladôm ureueng inong lumpoh, peugah bak lakoe. Lumpoh ka lé lumpeuen, ka lumpoh lumpeuen. Bang, bang, lôn meuklam kan, kulumpoh lam geureupôi iték. Gata nyang geureupôi iték padum lumpoh. Jadi, bak saboh keujadian meunoe, Ibu. Bang geuwoe u rumoh geuh poh 12 malam. Ureueng inong gohlom teungeut. Geutegur. "Ih, gata ka poh 12 na taéh gohlom?" "Bang, sinetron nyoe meusambong gét that. Jadi, 15 minit teuh lah baru habéh." "Inoe hana ka éh lom, pajan jih na lumpoh?" Rupanya jih sasa. "Hana peue bang, teuk éh juk, teungoh juk lumpoh aju teuk." Lagèe ata peugöt lumpoh. Ya, jadi beungèh keu inong hana éh awai, sabab hana lumpoh. Saboh watèe meulumpoh teuh lé aneuk agam geulalè SMA. Ilumpoh jih ilét, dipupok lé moto angko-angko jumpung. Moto keunan moto Kijang pickup ulèe tong ata jameun. Ya, musém-musém meupadé gampông. Jadi, cok jumpung puwoe keudéh u rumoh, diangkot lé moto nyan, mupok jih. Meulipat phai. Icerita bak gob singoh bak ureueng kupi, keu rumoh, rumoh hana peugah, bak gob peugah. Idroe beuklam cukup brat sakét. Oh, pakon? Patah pha aku beuklam. Ipupok lé moto kon jumpung. Meulipat pha, keududoe kuyue atret, watèe kuyue atret, di atret, baru glah. Ma hana goe cacat kah? Peumulumpoe ai. Oh, oh, oh. Ya, rupanya nyang nyan cit tukang bloe nyan. Na keu BL. Na. Ci BL lewat tanyoe inoe. Pakai keuteupeue BL lewat tanyoe inoe, peucit kon. BL Aceh, kon BK. Ah, na keutudong. Sekian, sekian, sekian. Ituléh laju ibang nyan. Rupanya ibang nyan hana cilet-cilet, bit-bit ya bloe. Bit keunong. 20 juta iboh. Jadi ka sigoe minggu kemudian, jadi ka 10 uroe kemudian, geuhôi jih, neukajak lé. Nyoe pat péng kah 500 ribèe. Peue péng, Bang? BL ureueng nyang kah lumpoe beutôi. Nyoe. Memang hayeue that lumpoe kah. Nyoe cok hadiah kah. Nyang ka lumpoe lom beuh. Geuh, Bang. Bèk peugah bak gob, kutamah lom treuk. Cok péng nyang 500 ribèe jih, jak bloe teuk makanan keu aneuk miet. Jak bloe sate, bloe boh pir, boh anggor, boh jeruk. Pokok jih nyang mangat-mangat lah. Ipuwoe u rumoh, imak, baroesa geudeungoe-deungoe mantong boh anggor. Sam ipuwoe han geuteumé peuriksa lé, geumomoh laju. Aleuh geupajoh boh-boh pir, boh-boh anggor geutanyong, "Pane, pane ka tai piléh gob? Ata meunang buntut?" Oh ma, ka teulat geutanyoe. Beukah keuh, tanggap rahmat. Peue rahmat inan? Jadi watèe woe yah geukalon le that buah-buahan, boh pir na, boh anggor na, macam na, reungkang ka geupeuriksa. Meumeu le that makanan pane nyan buah-buahan tu? Ata ipuwoe lé aneuk agam. Ma pane péng jih? Ata geubi lé abang pulan, ayah. Mam peue urosan jak bi péng keu kah, mam keudroe tan? Gaya na keuneuk leumbôi, yah. 20 juta keuneuk. Pajan? Minggu nyang ka u likot keunoe. Mang keupeue hubungan jak bi péng keu kah teuma? Lumpoe ata lôn peugah, ya. Lôn lumpoe bak saboh malam, malam nyan, ilét lé, apa keuh, mupok ngon moto angko-angko jumpung. Kupeugah bak gobnyan BL jih, pam geutampa. Bibit geutampa, wieu neueng takat. Ikheun lé jih, "Mang keupeue neujak poh lôn, yah? Kurang aja, hana tahu terima kasih. Bu-bu lôn geupajoh hi rumoh, bajèe lôn bloe, ka éh rumoh lôn. Lumpoe bak gob ka peugah." Nyan masalah rupanya. Kon bak yah ka peugah lumpoe. Rupanya beungèh sabe peugah lumpoe bak gob. Trok bak keunan meudoktrin lam rumoh. Nyan hana pun harab bak malam Baraah, meunyoe kekal buet nyan tapi kecuali bertaubat. Nyan hana geupeuampon desya. Meunyoe meunan pakon Teungku hanjeuet bunoe ganja? Khamar bunoe pakon hanjeuet? Hanjeuet karena nyan memabukkan, rusak saraf, rusak akai. Inoe lam utak geutanyoe, utak droeneuh, lagèe nyang lahé geutanyoe bak kandungan ureueng chik, itu semuanya udah lengkap, Ibu. Inoe ka lengkap memori, IC, hana teupeue-teupeue urat juga geupasang lé Allah, gratis, tanpa bayar. Geupasang lé Allah Subhanahu Wa Taala. Dan memori nyang geupasang lé Allah gèt that-that. Hana saban ngon ata neujak bloe keudè. Ata neujak bloe keudè, 8 giga jeuet bloe, siat ai tuléh peunoh. Ata tuléh bak talak droeneuh, sorry. Ata tuléh error. Ata tuléh bak talak droeneuh teubiet error, hana kan? Ata tuléh, "Maaf, memori anda penuh, mohon hapus sebagian." Nyoe ata Allah. Rusak ata nyan. IC putôh sikrek-krek. Memori rila. Payah ta-install ulang. Ta-install ulang maté ureueng. Inilah pemberian Allah. Ini nikmat Allah yang maha besar, yang pantas disyukuri. Merusakkan nikmat Allah, hukumnya haram, dosa besar. Inan iduek hareuem, bèk nampat. Inan hareuem. Ma ureueng awai keunan jih Teungku geupiep-piep ganja, hana. Geupula na jameun. Tiek lam kuah geubiôk, jameun ureueng-ureueng awai. Na meu-eu awai. Ilôn sabe lôn peuingat keupada syedara lôn, ayah doh, meunyoe gata ka rusak, bèk peurusak generasi. Peue lom tajok péng 100 ribèe, nyoe adék kajak cok sigoe tanyoe kamé u gampông jih, ka peubloe siat lé kah. Bèk, rusak bansa teuh. Sayang generasi, aneuk-aneuk SMP, ho tamé gampông singoh, ho tamé nanggroe singoh, ho tamé Aceh nyoe, meunyoe generasi nyang akan datang habéh rusak. Nyoe keuh nyoe tapeulihara. Meusé gata, beulagèe yah tanyoe jameun, beulagèe indatu tanyoe jameun. Tapiep rukok mantong ikeue yah gob kon yah droe teuh, geulakèe tampa. Beupiep rukok banyak-banyak, kuteupok keu treuk, beumeunai takot. Beutatham walaupun kon aneuk droe teuh, tatham supaya seulamat bansa. Masalah tanyoe kadang hai lé tapeublah droe teuh inan, biarkanlah, biar kita saja yang rusak. Jangan sempat generasi akan datang rusak semuanya. Sayang ureueng syik bak meutuah ayah berbahagia. Leubeh-leubeh buleuen Ramadhan nikeue. Sambot deungon gèt, bèk na maksiet lam gampông, bèk na maksiet lam nanggroe. Malam-malam Ramadhan nyan, aktivitas Ramadhan taisi deungon ibadah, bukan deungon main batèe. Nyan na ureueng main batèe mupakat, aneuk muda dan ureueng tuha cegah, peugah deungon bahasa-bahasa yang santun tentunya. Panggil, hoi peugah, adoe bèk. Hana, hana ka peubuet taat, hana ka seumayang tarawèh, hana ka tadarus Al-Quran, bèk ka main batèe. Seolah-olah ka peuhina nyoe buleuen suci Ramadhan. Tapeugah gèt-gèt, mantong le pemuda-pemuda tanyoe nyang akai jih gèt, mantong le pemuda-pemuda Aceh nyang bermoral, nyang berakhlak. Lôn yakin dan percaya ini akan berhasil bila dilakukan dengan baik dan rendah hati, tawadhu, bukan dengan sombong dan sebagainya. Ureueng syik bak meutuah, ayah nyang mubahgia, maka tajaga beugèt-gèt, bèk tapeurusak nikmat Allah Subhanahu wa Taala. Apabila ureueng-ureueng nyoe kekal dalam buet nyan, bak malam Lailatul Qadar nyoe malaikat hantoe keunan, beuneuh peuték. Fitnah, memfitnah, buang jauh-jauh. Dengki, khianat keu gob, buang jauh-jauh. Iri hati, buang jauh-jauh. Meunyoe takeuneuk puasa, takeuneuk cok puasa. Nyan mari saling memuliakan, nyang tuha tapeutuha, saling hormat. Aneuk muda meunan cit adoe meutuah, ka boh yuem ureueng tuha. Di ureueng tuha neusayang keu aneuk muda, salah neutegur, neubi peulajaran. Bèk tavonis lam kawan ramé, malèe. Bèk tahuköm lam kawan ramé, takheun bui-bui hana seumayang keu aneuk. Meukeugok meukeue aneuk hana takheun pulang keu gob. Oi, bui, hana seumayang bui. Nyan beungèh walaupun aneuk teuh. Beungèh jih, deundam jih, lama-kelamaan jih, i rumoh tanyoe minder. Asai na tanyoe hana jih i rumoh. Ikheun lé gob hana, ikheun lé ma, pakon na geutamong na ayah keu dalam, hanjeuet meusapat mak, sabab droe kubui. Jadi nyoe ganjil, kata-kata kotor, bèk tapeuteubiet keu aneuk, tapi bahasa-bahasa santun hadirin yang berbahagia. Ya, sabab geuyue seumayang lé Allah memang keu manusia. Geuyue ibadat keu manusia. Meunyoe tarik ayat Allah saboh, "Bismillahirrahmanirrahim. Wa ma khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun." Hana kamoe peujeuet jin dan manusia melainkan untuk seumah lôn, geukheun lé Allah. Sabab keu manusia geubi akai lé Allah, geubi nafsu. Keu binatang geubi nafsu saja, hana geubi akai. Nyan beda gohlom. Lam kawan lhèe nyoe, tanyoe manusia hayeue. Malaikat hana geubi nafsu, geubi akai sagai. Maka jih malaikat deungon ibadat hana dawa-dawa, dan hana mina-mina. Na malaikat nyang geuyue sujud sabe, trok malam nyoe, hana keupeuntengan nyan. Na malaikat nyang meuratéb sabe, "La ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah." Hana awai, peue sabab? Ho keuneuk jak teuma, nafsu geutan. Itanyoe na nafsu. Ban geupeuphon ratib Ibn Sah. Afdalu dzikri fa'lam annahu la ilaha illallah. La ilaha illallah. La ilaha illallah. Ban ka peuet goe ka peugah, yuk. La ilaha illallah. La ilaha illallah. Inong keumoh nangis lé likot. La ilaha illallah. Ilikot saboh dan tinggai. Ilikot abéh, sidroe-droe, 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 tapi tinggai ngon bileue tinggai. Ban na lhèe reutôh goe, ka lheueh bileue hana abéh-abéh, meuimum payah that na kontrol. Na ngieng-ngieng likot meuimum, geupèh bau, la ilaha illallah. Ban ngieng baru hana lé. Ho ka awak nyoe. Peue ho ka bunoe ka keudeh, sidroe na kontrol payah that. Bak keupeuet ka teubiet nyoe. Ho jak, embak awak nyan deng-deng malum. Sidroe dan apa pucôk neukunci, wah, wajib. Peue sabab na keupeuntengan. Teungoh teumeuratéb, teungoh teuingat keu koran barô gohlom abéh baca. Koran meunoe-meunoe gohlom abéh baca, baca kali tapi gohlom abéh. Abéh ka abéh tapi gohlom abéh muphom. Han teutap bak ibadah. Tanyoe na keupeuntengan. Di malaikat hana, maka sabe-sabe, na nyang sujud sabe, na nyang meuratéb sabe, na nyang duek rukuk, nyang rukuk sabe-sabe, sampoe ngon malam nyoe, sampoe ngon saat nyoe. Hana masalah, sapeue pih malaikat, karena gobnyan memang hana keupeuntengan laén. Pakon bak binatang hana geuibadat? Awaknyan hana akai, nyang na nafsu. Nyang keujeuet hanjeuet keu beungéh teuh, meuseuen na leumo, ulok-ulok. Wajar. Bèk beungéh-beungéh, hana aneh. Meusé di jih di pajoh jagong gob, keubeutulan na tanaman gob hana pageue. Itamong ipajoh teuk saboh hektar habéh pajoh jagong. Hanjeuet beungéh, hana aneh ya. Pakon? Nyang aneh kiban cit, nyang aneh beudôh ureueng po jagong, geucok parang, geutak leumo, nyan nyang ka aneh. Peue sabab? Tajak peusabe pangkat droe deungon awaknyan. Keupeue tatak leumo? Uroe dudoe geutanyong lé Allah, watèe geubangkét. Na katak leumo nyan? Na ya Allah, keupeue katak? Ipajoh jagong lôn, na saban kah jih? Ikah lé geupeulah tanaman bak na kapageue? Kah lagèe jih, jih lagèe kah. Sineuk aneuk mata leumo rugoe singoh geutuntot lé Allah. Idéh di mahkamah, inong droe jih. Bèk neulanya leumo, sabab pakon? Awaknyan hana sikula. Hana akai, hana teu'oh beda. Nyoe ata ureueng gasien, nyoe ata ureueng kaya, nyoe ata pageusyik, nyoe ata teungku imum, nyoe ata teungku istri, nyoe ata teungku yusra. Hana teu'oh beda. Hana turi jih. Nyang keujeuet hana aneh. Leumo itu ék ateueh jalan. Bak jalan, bak traih rumoh droe, bèk neukheun di leumo nyoe hana utak. Ya tu ék ateueh jalan. Nyai khém leumo meunyoe deungoe. Hana aneh. Pajan cit aneh, meunyoe leumo ya tu ék bak WC umum, nyan baru jeuet aneh. Meusé beudôh leumo ka jak bak WC umum, dum tajak tanyoe bak WC umum ka na awaknyan inan. Awak kai noe ka? Hai, meutuah ya cit lagèe bak droe, nyan ka kiamat na lé. Ureueng syik bak meutuah, ayah nyang mubahgia. Selanjutnya, peureulèe taboh lam buleuen Syakban nyoe, bèk na lé lam tuboh geutanyoe ilmu-ilmu nyang tidak manfaat. Umpamanya ilmu sihir. Nyan bak malam Syakban hana geupeuampon dosa, bak malam Baraah nyang ka u likot, dan Ramadhan kiban tasambot meunyoe nyan teuntèe na lam tuboh. Meunan cit ileumèe-ileumèe nyang laén nyang ka dinyatakan batal dalam agama. Nya, meunyoe nyoe ka bèrèh mandum, barulah geutanyoe tasambot buleuen suci Ramadhan. Wa anin Nabi alaihi salatu wassalam, "Man fariha bidukhulir Ramadan, haramallah jasadahu 'alan niran." Dari nyan mi tacok lé tanyoe peungeurtian. Soe-soe nyang seunang hati, nyang memeh ie muka, jeureungèh ie muka, lapang dada, seunang lahé batén, deungon seubab ditamong buleuen suci Ramadhan. Maka neupeuhareuem tuboh jih, geupeugah lé Nabi, tamong lam apui nuraka. Seunang bagaimana? Seunang untuk beribadah. Ya Allah, ka trok lom buleuen mulia, seunang that até lôn neubri keuseumpatan, ya Allah, meuteumé seumayang tarawèh. Kareuna tarawèh hanya na lam buleuen Ramadhan, hana lam buleuen laén. Seunang teuh. Tacita-cita. Dan jeuet beumalam singoh laju Ramadhan, meunan seunang teuh nyang geupeuampon dosa lé Allah. Geupeuhareuem tuboh tamong nuraka. Kon seunang mak jeuet nyang meukat kueh di teupot. Nyoe ka can lom tanyoe, jeuet meukat mi poh 3. Meukat bu poh 10. Nyan calon apui nuraka tok. Ibai peugah pengumuman lé pemerintah. Kueh-kueh basah nyoe hanjeuet beredar. Poh 2 uroe, poh 3 dan sebagainya. Ditaati. Na peraturan, hana peraturan, mari kita taati. Bikin peraturan sendiri. Nyoe hana layak. Tabalek nyoe le that akai ka. Meusé poh 4, na mi nan tai teungoh 4. Ha, ya bloe lé aneuk miet, tapi keu yah hai. Yue jak bak aneuk, ajak kah ya, ya hanjeuet. Nan soe eunteuk keu soe deh, peugah kah ju. Malu yah kupuasa, hana peue peugah kah ju. Dua goe desya. Aneuk nyang na puasa, hana puasa geuyue peugah. Puasa ék dan puasa mi. Cit ureueng beu-o nyang ék puasa, cit ureueng raya ampeuen. Ureueng gantung kanat bak takue. Pat nyang ka hék that puasa. Aneuk miet dum SD, glah 4 min ék puasa. Glah 4 min aneuk miet ék puasa. Di yah ék ka tamat man-man ék puasa. Meungkam tukan, tuha aneuk yah. Nyang puasa nyan hana kaza puasa, uroe dudoe di akhirat lam bak binéh apui neuraka, geuyue duek lé Allah geuyue kaza puasa. Dan macam-macam. Pakon teuma neupeugah meunoe cit brat seumayang ngon puasa, puasa mantong jeuet teubuka. Geupeugah lé Allah dalam Al-Quran, "Faman kana minkum maridan au ala safarin fa iddatum min ayyamin ukhar." Meuseu na di antara geutanyoe, di antara geutanyoe mandum nyoe, sakét teuh, nyang sampai payah buka puasa, meunyoe talanjutkan, binasa teuh peugah lé dokto, jeuet buka. Atau musafir, tabeudôh tajak jiôh keudeh. Oh na tingkat, oh ukuran jeuet jamak dan kasar seumayang, ukuran jih leubeh kureueng sekitar 96 kilometer. Nyan geutanyoe ka kira musafir. Hai tapeutheun lé lam peurjalanan, jeuet buka. Tapi deungon catatan, fa iddatum min ayyamin ukhar. Uroe laén payah gantoe seujumlah uroe nyang tatinggai. Padub uroe tinggai, gantoe. Tapi seumayang uroe tapeugah, han jeuet. Pokok jih hana cara tinggai seumayang. Puasa jeuet tabuka mantong, tapi deungon keuteuntuan nyang telah dibahas barusan. Tapi nyang jeulaih mi, nyoe-nyoe mandum untuk tapeuduek bak tiang agama bunoe. Nyang ka tapeuduek. Ka tapeuduek bak tiang bunoe, tiang bunoe ka idong. Tasangkot doh nyan mandum. Ya. Malam beuna taraweh. Bék lheueh meunan. Maté lampu, hana taraweh nyang ka salah. Hana taraweh kamoe muklam, hana udeb-udeb lampu, hana ngon peue tabang. Jameun ngon peue geubang ureueng chik teuh. Beuteupeue keuwajiban, nyoe ka trok watée, jak aju meunasah. Nyoe cit hana gazan, hana mik, jak aju. Ureueng awai, geubeuet tadarus, hana mik, hana lampu, mik tan. Ngon panyöt ceulot, geuduek iniring. Tegoe sawo keudeh sigoe. Mandum rata-rata idong itam. Kana panyöt lam idong itamong. Tamat Quran lam sibuleuen lhée goe. Itanyoe uroe nyoe kana mik, sigoe han jadeh tamat. Ma malam peutamat, peutamat cit. Hom, peue tamat hom. Malam nyoe na tamat Quran na ijok kaméng peuet boh. Han lom meunasah ureueng. Nyoe budaya-budaya nyang hana beutôi tahilangkan. Peue? Beurangkapoe teumpat, peue teumpat droe maupun teumpat lôn. Meunyoe malam phon taraweh, nyan ureueng teungku trok lam kulah ureueng dong, han lom meunasah. Meunyoe ka lheueh tang kareh. Nang kulah meunasah-meunasah bak laén han lheueh ureueng, lam kulah pih adong. Ijak bak geuchik itam, manyak bèk gadôh lam kulah basah gaki. Hana peue geuchik ata seumalam teuh. Nyang keujeuet akai lôn meunoe mi, meusti teubiet aneuk miet meunasah malam puasa, han lôn tham. Bai teubiet. Aneuk miet ramé-ramé jak seumayang tarawih, hana lôn tham. Na ureueng that lôn deuet, keupeue lôn tham. Karu teungku hana pat dayang-dayang chik. Hana peue bèk na tham aneuk miet, bah meunan. Hana jeuet dalam meunasah dong bak batrai. Hana peue hana jeuet dong batrai, dong bak leuen keudeh. Cok tika saboh tarék, tika-tika lagèe nyan. Teumayang ju keudroe, mana manyak ceurit na. Teurai mayang keudroe, bah meunan. Peue sabab? Mangat biasa. Mangat teumpat, teumpat gèt aneuk miet. Boh meunyoe meuseujid hanjeuet tamè aneuk miet, ho jeuet keuneuk bau, panté. Cuman tajaga sagai. Meuseu lagèe taba aneuk miet uroe Jumat u meuseujid jak seumayang, jeuet. Tapi tajaga bak barisan likot udeh bèk meuganggu gob. Bèk tanyoe ban tamè aneuk, inireng tanyoe peudong. Aneuk-aneuk manyak ceuret mantong. Bèk neupeudong nireng droen putôh saf gob. Nyan na muphom mè aneuk. Mè jeuet udeh u likot udeh. Nyan meunan tajaga sagai. Aneuk miet lam puasa, bah jak nyang meuteraweh. Man tajaga, jaga giliran sigoe-goe sapo. Peue sabab hanjeuet talét aneuk miet? Sabab i ateueh 15 cit aneuk miet ngon treuk. Yah jih ka meuwakili ka troe ngon peue. Ka jak kah nyoe, beuhai, u rot noe, bubur rot noe, kacang ijo rot noe. Jak kah nyoe. Tinggai kamoe tuha ngon aneuk miet, "Subhanal malikil ma'mud, subhanal malikil mawjud, subhanal malikil hayyil ladzi la yanamu wa la yamutu wa la yafutu abada." Ikheun lé aneuk miet, "Abu Syik, dia awak dia." Nyan meunyoe neupeutrok sigoe teuk meuninggai droeneuh. Hana lé awak laén. Untuk sigoe teuk watèe pengumuman. Nyoe malam nyoe peuteumat Quran na kaméng limong boh. Ka peunoh lom. Akai nyan han gadôh-gadôh lé bak ureueng teuh Aceh. Padahai siat sagai teumanyong taraweh. Meu 20 rakaat siat, peulom lapan. Nyoe peukara peulapan peu 20 ilôn kon nyang urusan malam nyoe, tapi meusti nyang 20, nyang lapan, hai dandang neuék neuseumayang 20, neuseumayang lapan, nyang bèk neumeupaké, nyan na mana sagai beu. Nyang bèk neumeudawa, neumengejek-ngejek, sindir keunoe, sindir keudeh, nyan bèk. Geutanyoe Aceh kaseb le that ka maté, bèk sampai babah ibadat maté. Bèk tamupake. Tamupake sibuleuen teungku, silaturahmi 11 buleuen kadang. Nyoe peugah. Ha, peureulèe ileumèe jak beuet, ban ka tajak deungoe-deungoe, oh, ka lagèe nyan, lagèe nyan, tatamah, ka tatamah keudroe lom. Oh, taseumbahyang beuleu, dak le nyang keudroe kon keu gob. Ibadah beuleu le. Na cit syedara tanyoe seumbahyang lapan, bèk ngejek-ngejek, bah meunan. Singoh masa puasa kadang seumbahyang 20, ka jeuet keu syedara tanyoe cit. Bèk sampai meuputoh silaturahmi gara-gara nyan. Nyan manah sagai. Nyan meunan. Jadi, di Arab 20 rakaat seumayang. Arab. Ayat Quran dibaca teungku, tamat taraweh, tamat Quran. Jih Meukah nyoe seuramoe, bagi jih seuramoe meunan. Itanyoe tingkat kunhu ayat kleuet ureueng. Pat nyang ka panyang kunhu. Kleuet ureueng. Idéh saboh rakaat 10 halaman Quran. Aman ureueng. Ci nyang ibadat di gob. Itanyoe tajak keu hana meu'oh, kujak meudua malam, bèk hana meu'oh. Bèk hana meu'oh. Ngon soe hana meu'oh? Hana meu'oh ngon meulintèe. Meulintèe bèk hana meu'oh ngon soe? Ngon tuan. Bèk hana meu'oh ngon manusia. Keudroe teuh. Udép maté deungoe, pasti maté. Beuna pangkai deh. Malam donya hana pangkai teungingi di jauh keudè. 10.000 péng hana jiteumeung lam keudè kupi jameun nyoe nan deupeu. Walaupun péng nyan 10.000, glah kupi, glah kueh, glah keurukok. Hana jiteumeung, pakon? Takot teumeung ngon likot. Di taba ijép ngon meutuah. Soe-soe na taba-taba, hai pai that, mandum pai meunyoe péng, meunyoe tagok, meunyoe pri. Ka keuh leubuet tanyoe péng 10, mutang 40, 50 habéh. Man di akhirat hana péng 10.000 paki jeuet tajak woe bak Allah Subhanahu Wa Taala. Bah beuleu bèk ibadat ibu. Nyang bèk tampake, nyang bèk tameudawa lagèe lôn peugah bunoe. Nyang dak seumayang beuleu taci teugoe seumayang beuleu. Nyang keudroe teuh, badan teusehat, syukur nikmat, mangat that. Taduek lé tameuseulaweuet, geulantoe tatawaf di Arab na geutawaf na Ka'bah. Itanyoe walaupun na tamèh, hana tawaf, hana pahala. Tameuseulaweuet geulantoe tawaf. Subhanal malikil ma'bud. Nyang kalimat-kalimat nyang geubaca lé malaikat di langèt. Subhanal malikil maujud, subhanal malikil hayyil ladzi la yanamu wa la yamutu wa la yafutu abada. Subuhun quddus, Rabbuna wa Rabbul malaikati war ruh. Subhanallah, walhamdulillah, wa la ilaha illallah, wallahu akbar, wa la haula wa la quwwata illa billahil aliyyil azim. Allahumma shalli ala sayyidina maulana Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nyan aneuk muda likot. Aneuk muda adoe-adoe meutuah. Adak maté keu ngon lantèe tuha, kadang muda maté. Duek likot sebagai bilal. Allahumma shalli ala sayyidina wa nabiyyina wa habibina wa syafi'ina wa zukhrina salla rabbuna wa maulana Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nyan tu aneuk muda. Man saboh meunasah tu. Jadi bèk pajoh akai. Neudong gob ka putôh meureh, itanyoe bak ujong, "Subhana malikil ma'bud." Itanyoe bak ujong, "Bud." Umpul le kan? Ci seumayang. Nyang muda-muda nyang meuseujid kan, hantom tatré 20, tré sigoe dong dua, keu gata, keu droe teuh. Keu droe teuh. Mangat badan-badan, mangat that seumayang. Idéh di Arab juga 20 cit. Ya, singoh meuseujid bukan kali taseumayang dua goe muntah teuh, nyang neupiyôh seumayang. Tapi han, mangat that ibadat. Tapi beuikhlas. Kalau peugah meunoe meunyoe ikhlas, yang berat menjadi ringan, tapi ikhlas lillahi ta'ala. Keudroe di ibu, bah beuleu yuk, tebai tanyoe meunyoe meudoa keu beuleu dalam rezeki, ibadat nyang niet tapiléh nyang kurang deh. Kalau nam sidroe teungku lam doa, meudoa, lam doa, lam donya, geumeudoa beuniet rezeki. Ya Allah, teungku neubri rezeki beuniet kamoe sehari, bri sapo kaseb ya Allah. Keupeue péng jameun nyoe le that ya Allah, péng dicok tanyoe dipoh. Nyan beudôh makmum keu nami nikheun pak mita mpa. Ikheun lé makmum patôt geusien keu doa baca. Tapi nyang gét ureuëng kheun, "Ya Allah, Tuhanku, neubi mudah rezeki, mudah rezeki, ya Allah, mudah rezeki." Beuleukiek mudah rezeki. Iman tabah meunasah, "Amin, ya Allah." Nya, giliran ibadat nyang niet tacok. Iban gob ideh neugeulat. Tapi bék bagah-bagah dah, walau 20, lôn peuingat. Bék bagah, soe neulét peue keuneuk cok juara. Ladôm geupeugah lagée tasueb bu keudeh. Allahu Akbar. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Keupeue neupinyie Fatihah? Keupeue neupajoh Fatihah? Soe yue? Jra Fatihah. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Shiratal mustaqim. Shiratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Kali amin meukeun amin. Katalah. Bismillahirrahmanirrahim. Qul huwallahu ahad, lam yalid walam yulad walam yakul lahu kufuwan. Allahu Akbar. Sang-sang meusambong geutanyoe. Nam peuet rakaat meunan ureuëng tuha nyang seumayang lé geudong roh likot. Meunoe meudong-dong teubiet-teubiet tuha. Bah meulayeue awaknyoe. Hana kheun lé Allahu Akbar, Allah potalah. Ureuëng lam seumayang hai teumé baca Fatihah. Lheueh seumayang ya duek dum nyan. Lam tadi-tadi dum ideh kan. Mun tatanyong peue-peue akan duek-duek baca Fatihah nunggu. Peue Fatihah lah, bunoe lam seumayang ham teumé baca. Ham teumé baca lam seumayang. Nabi Muhammad watée geuék jak teurimong seumayang bak Allah. Watée trok bak teumpat geuteurimong seumayang, teumpat yang sangat sakral, teumpat yang tidak boleh diinjakkan kakinya oleh siapa pun juga tanpa undangan Allah Subhanahu wa Taala, kecuali Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Cit Nabi Muhammad nyang na geuundang. Phon geukheun lé Nabi Muhammad, "At-tahiyatul mubarakatus salawatut thayyibatu lillah." Cukup hati-hati geukheun. Sehingga geudeungoe jawaban dari Allah, "Assalamu alaika ayyuhan nabiyyu wa rahmatullahi wa barakatuh." Geusambong lé Nabi, "Assalamu alaina wa ala ibadillahis shalihin." Beuhati-hati that baca. Ilôn ka lôn tes i luwa seumayang. Sabab lam seumayang hana kheun tes. I luwa seumayang. Sambilan lôn duek-duek lôn tes baca tasyahud. Lôn peubagah, han jeuet teungku. Han beutôi neusi tes, neusi peubagah, em teuma. Sira lôn duek i rumoh, lôn tes. At-tahiyatul mubarakatus salawatut thayyibat, assalamualaikum. Han teuma ka lôn tes. Lôn ulang lom. At-tahiyatul mubarakatus salawatut thayyibat, assalamualaikum. Meupajoh han teuma tu. Lagée tapajoh tanya. Nyang keujeuet hireuen lôn kalau ureuëng bagah that seumayang. Papu, papu, papu. Ka lheueh putra geubaca nyan. Sedangkan Fatihah tidak hati-hati membaca sampai-sampai salah baca, Pak. Kalau salah baca, sama dengan tidak baca. Kalau tidak baca, sama dengan tidak sah, tidak salat. La salata liman lam yaqra bi Fatihatil Kitab. Paham tak? Meunyoe di Arab bibit, 10 halaman Quran. Meunyoe roh tanyoe na taseumayang malam nyoe di seumalam roh takheun, peue hana rukuk daerah nyoe. Kon hana igob treb. Peue sabab takheun meunan ka biasa i gampông teuh gohlom paih tadong geuda rukuk. Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar. Tumakninah han jelas. Beumantap seumayang bidang nyan mi. Bék tergesa-gesa karena ini memuji Allah Subhanahu wa Taala. Insya Allah. Abéh Ramadan nanti berbagai kapai Ramadan dibungka na barang dari dalam. Bék sampai 3 malam meurumpok tarawih laén. Bobot, nonton sinetron, nonton filem India, nyang rabu mandum tapeubuet. Maté teungku, udeb nyoe na maté beuh, kullu nafsin za'iqatul maut. Ingat setelah kematian, kehidupan ada kematian. Maka jangan pernah bangga anda dengan kulit cantik mewah, lagak, putih, mulus, karena kulit gata terakhir tanoh. Bék bangga ngon bajée mewah, karena bajée anda yang terakhir, bajée gata yang terakhir, ija kafan. Ija kafan lhée lapéh kamoe agam limong urina. Hana lé habéh péng ko. Lôn ka lôn tanyong bak ureuëng muka kafan, padum sép péng keu kafan. Nyoe bit tuboh droen ku istri lhée lapéh 22.500. 50.000 leubeh péng ko. Adak hana péng di na ureuëng bôn, hana kafan, ngon seupanduek balot, jiteunyong aju keudeh. Hai bék mubée gob, ha? Na ureuëng teunyong keudeh. Nyang keupeue jai that péng, nyang keu 22.500 sagai péng. Bék bangga tanyoe. Ngon kendaraan mewah uroe nyoe, tabloe moto nyoe sampai jeuet peugah rapat lam moto. Moto 2M, 6M, meu-M-M lah. Moto. Bukan tidak boleh, ya boleh. Tapi kendaraan akhirat itu apa yang sudah anda siapkan? Jeuet mewah di dunia. Ha, kan karena udeb singkat, tanikmati. Tapi bék tuwoe udeb nyang beutôi-beutôi deh. Ya, masa depan, rumah masa depan mana? Ya, rumoh di dunia, rumoh di dunia, rumah masa depan anda itu alam barzakh, kuburan, droen meunan, lôn meunan. Malam nyoe maté, malam nyoe tamong keunan, jeunela tan teupuhan. Nyi gampông WC hana beres, WC kuto nyoe jih protes malam nyoe, meupép-pép 2 jeuem, 2 jeuem. Gadong pép-pép. Ingat jih isidih ngon suara pép-pép droen. Bék bangga ngon kendaraan mewah, kendaraan gata yang terakhir, keurenda. Dan jangan pernah bangga dengan rumah mewah, rumah anda yang terakhir adalah kuburan. Soe ngon, malam nyoe itanom poh 3 malam, lam ujeuen, lam geulanteue, sidroe teuh hana ngon. Malam nyoe na pengumuman, malam nyoe geuyak seumanoe lé Teungku Imum, malam nyoe geuboh gafan. Malam nyoe geuintat lam jalan. Ya peugöt rumoh lé aneuk miet muda, barangkasoe jih cok lham saboh, cok catok saboh, nyan peugöt rumoh. Hana payah pakèk nyoe pakèk jih. Jameun nyoe harus na arsitek nyoe, beuna gamba, beuna, nyoe hana payah gamba. Balek rumoh ya, gak kontrol lagèe chik. Cok rumoh. Dapat. Oh, pakon meunan peugah hana meu'oh sagai. Nyan bulat gob teungoh. Lagèe mon gob. Hana peue Pak Geuchik, hana peue Teungku Imum nyoe, hana penting jih ukuran paih. Keu peugah leubeh ubé hana meu'oh, hana peue bata tadho lom peugah that. Keu hana meu'oh sagai, soe meuninggai. Barang soe jeuet meuninggai Pak Geuchik. Penting tapeuéh lé. Enteuk tacoba lé, enteuk tapeuéh. Mi beudôh enteuk ukoh lé. Leubeh nyang ka kau kirém keunoe hana dawa meusaboh. Nyang masa-masa nyan akan dalam. Keubeh geuransang that inoe donya. Beudôh Teungku Imum tamong lam kama manyét. Keuneuk peumanoe. Kheun Teungku Imum, dak meukeung kupike desya kah manyét. Yue gohlom kupeumanoe kutampa keudua goe. Ureueng nyang keungkah nyang gaih-gaih honda deungon ibang Maghrib, nyoe bukon? Nyoe ureueng nyan cecek that kah? Nyoe si beudôh nyang manoe keudua krueng lé. Ureueng nyan keungkah nyang legos moto meunan idrok langgok rot embong that kah? Nyoe cok. Keukalah lé Pak Geuchik. Peue Teungku Imum nyan? Pane kubaca SMS. Laju jeuet geutampa dua goe. Cok kafan bungkôh. Geureuek-reuek, geureuek-reuek ju Teungku Imum ka geubalot ju. Paléng geukheun lé Pak Geuchik. Teungku Imum bèk meunan lah beurapi bacut. Hana peue rapi that nyoe ka cocok. Di donya nyoe cok bajèe tanyoe lé tailor nyoe, tailor jih. Hanjeuet tailor inoe Banda Aceh, hanjeuet Banda Aceh Medan. Pokok jih bèk tailor-tailor keunamaan. Ureueng nyoe nyang cok bajèe tanyoe Teungku Imum, meusikula cok tanggong jak. Gunting dan pakai ka geutarék-tarék laju. Geukheun lom Teungku Imum, nyan peue taci coba peusok, enteuk meunyoe suet, tacok laén. Nyang ka ka kupeusok, hana dawa meusaboh. Nyang masa-masa lagèe nyan akan taalami Teungku. Nah, geubungkôh di inoe, nyang peuduek ikeue seumanoe, oh, kali seumanoe, dumpeue dan sebagainya, peuduek teuk seumayang manyét. Siapa yang melakukan salat? Nyang beurhak aneuk droe teuh, nyang ka hék tapeudidik, nyang ka hék tatugon bu, tutong jaroe-jaroe, bak tatugon bu keu jih. Nyan beuna laba uroe nyoe, nyan keuh nyan laba nyang dong imum seumayang manyét. Nyang keuh nyan paleng kureueng beujeuet keu imum seumayang jeunazah aneuk teuh. Ka hanjeuet keu imum seumayang manyét, seumayang manyét beujeuet keu makmum ilikot. Bèk sampoe taroh. Yah meuninggai, ma meuninggai, jih bak sagoe jih keudeh cupet-cupet HP keudroe. Keupeue? Nyang na jak peuriksa jih mandum, nyang tanyong, "Keudeh deh, mak, ka sah dah tanyong." Nyan meuninggai yah, mak, ata deh, ureueng matang nan dua boh keudeh tanyong kan? Na jadeh geupeugah lé abu teuh. Hai, iyah geudeungoe seumayang manyét, bèk nyang geupeuriksa. Dak jeuet dak meukeun desya jih-jih tatanom. Nyan nyang paih aneuk, paih dibri paih. Nyan ureueng nyan hana lé yum tanyoe Teungku. Nyan tacok manyét nyan tagulam teuk, tamé teuk, tabeudong bak simpang jalan nyan, taseutôp bina moto. Tapeugah razia. Pak, ha, neutôh manyét saboh. Nyoe hana lé tuka tamah, Pak, 50 ribèe kaseb. Jok péng keu lé 50 ribèe, cok manyét keudroe. Hana geuhok kuba itu. Meumanyét gampông droe, baroe kutanom cit. Katanom lé keudeh. Hai tu! Nyan kheun ureueng tuha meusipèng patong hana lé hareuga. Enteuk ka tuha. Enteuk ka maté sipèng patong hana lé hareuga. Nyan meunan. Ya, seumayang, kalau selesai seumayang, ureueng gampông beuramé seumayang manyét, supaya singoh di maté gata item seumayang lé gob, ramé-ramé, lam kawan ramé na geutueng doa lé Allah Subhanahu Wa Taala. Bèk jak bak ureueng seumayang, bak ureueng meuninggai, dong bak teungoh pageue, picét HP dua goe, kheun bak gob, lakèe di leubeh lôn ka na ureueng telepon. Cit na ureueng telepon ka mantong gohlom maté teuh. Siat sagai, meupunggong hanjab taduek bak gob, nyang keu meunan teuh maté geutanyoe. Lhèe droe ureueng seumayang manyét. Tajak, meunyoe sampoe tacok manyét-manyét taintat u jirat, baru selesai tawök, nyan geubi pahala dua boh qirat. Geutanyong lé sahabat bak Nabi, "Dua boh qirat nyan padum, ya Rasulullah?" "Dua boh gunong Uhud." Deb na pahala ureueng jak bak nyang intat jeunazah. Luar biasa. Meutanyoe kadang beu-o teuh, siat sagai tajak ka lheueh. Alah ka maté, teungoh maté tanyoe. Hana ureueng jak, maté tanyoe. Hana ka keuh pun na taeu. Ya, apa? Aba meunyét-nyét, aba beuteubi pu, nyang paih ngon puk teupah. Oleh nyang ka geupeutok, geupidato di inoe lagèe cit, atau lé Teungku Imum. Ya, mewakili. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Ulôn tuan mewakili ahli bait menyampaikan terima kasih kepada droeneuh mandum bahwa ka lôn jak uroe nyoe niat tunaikan peureulèe kifayah. Kamoe han ék balah, melainkan kamoe serahkan bak Allah, semoga geubalah dengan balasan melipat ganda. Manyét nyoe almarhum syedara kamoe manusia biasa. Pernah beugaul ngon droeneuh nyoe, jih kon kadang na salah kata dan sebagainya. Nyoe kamoe keluarga besar almarhum, lakèe meu'ah, peugah meu'ah, meu'ah. Selanjutnya mengenai utang piutang, kadang droeneuh nyoe jih watèe masa udép, almarhum na neumutang bak almarhum. Nyoe meunyoe gohlom bayeue, nyoe bayeue bak ureueng inong jeuet, bak aneuk jeuet, nyang meunan. Atau sebaliknya, almarhum jih pernah geumutang bak droeneuh nyang gohlom sempat geubayeue, nyoe pih nyang meurumpok ureueng inong atau keluarga besar almarhum nyang bèk teuga neutanyong-tanyong bak lôn, karena bak lôn hana geujok péng. Nyoe Nyoe Teungku Imum nyang keuneuk pidato, nyan harôh jeulaih peugah bèk seutôt trok keudè droeneuh. Selanjutnya lôn tanyong bak droeneuh nyoe, meunyo nyoe gèt, gèt. Meunyo nyoe gèt, gèt. Meunyo nyoe gèt, hai, gèt cit. Ha, bak ujong neupai. Nyang keuneuk peugah beu, bahwa hanjeuet na lé aéb keu manyét uroe teurakhir. Bèk na lé aéb. Seucara lahiriah ka tateupeue manyét nyan gèt, peue brat takheun gèt. Hakikat, dak ada urusan manusia. Batin, hana na urusan manusia. Pajan phon tanyoe manusia ka jeuet keu juri batin. Lahé mantong tanilai, hakikat urusan Allah. Nyang meunan, bèk na lé aéb, bèk tapeugah nyoe, bèk tapeugah jih lé keu manyét. Jih ka jroh. Upane jroh nyoe ka jroh. Nabi Muhammad teukeujak keu manyét geukheun, "Berlalulah saudaraku, sesungguhnya saya akan mengikuti anda." Ka pasti. Geutanyoe pih meunan teudeuk bak manyét. Oh, katakanlah dia jahat, dia penjahat. Tapi hari ini jahatnya sudah selesai, sudah tamat. Uroe nyoe ka tamat jahat jih, ka maté, ka tamat jahat, hana lé meusambong. Ijih jahat, uroe nyoe ka maté, kan ka selesai jahat. Geutanyoe mantong na geubri umu lé Allah mungkin 15 thon teuk. Itimé jahat meu-14 thon teuk. Gaji. Gaji jih ka tamat jahat, geutanyoe hana tamat-tamat. Dua boh bab teuk geutanyoe meusambong jahat. Keucuali, ha, na keucuali. Meuseu malam beuklam maté. Pakon maté? Itak lam rumoh janda gob, bak jak ék tangen gob. Reuncana jak ék tangen gob. Meupasang bak jeundela nyan. Brok itak, maté. Nyan hana jeuet tanyong. Mantong seugar lam ingatan ureueng. Nyang bèk tatanyong, meuseu ban tatanyong. Manyét nyoe gèt, nyan soe jaweueb. Ci maté di tangen. Paleng ureueng duek ikeue jaweueb. Hai, takira gèt ju keudeh. That kamoe pih na hom jak. Tatanyong lom, manyét nyoe gèt. Hai nyan manyét gèt, nyan jaweueb lé ureueng. Meunurot droeneuh gèt Teungku Imum? Ka mau tajaweueb Teungku Imum. Bèk tatanyong, kiban cit? Nyan, tabalek mantong beu. Hai, mudah-mudahan ngon keuhadiran geutanyoe uroe nyoe, doa tanyoe sikrek sapo, mudah-mudahan manyét nyoe beujroh lah. Lôn pike nyan hana bantah. Mudah-mudahan itu kan harapan. Tapi meunyoe pertanyaan, pertanyaan itu kan mengharapkan jawaban. Ketika dijawab, maka keluarga itu akan aib. Ban tatanyong, manyét nyoe gèt? Hai nyan manyét gèt. Meunurot droeneuh gèt. Idroe hana peuri lé gèt ngon brok, nyan Teungku Imum. Ya, keucah kok. Bèk lé tatanyong meunan. Jadi pokok jih, manyét nanti ka teupeue bak Allah Subhanahu Wa Taala. Nyan tadoakan keselamatan beliau di akhirat. Nanti orang lain mendoakan kita. Maka geucok tu manyét nyan geumé uruek. Soe-soe seutôt manyét, lhèe droe peugah lé Nabi. Yatba'ul mayyit salasatun, nyang seutôt manyét lhèe macam. Ahluhu wa maluhu wa amaluhu. Nah, keluarga, harta dan amal. Fayarji isnani, dua basa dua macam. Yarji ahluhu wa maluhu, dua basa keluarga dan harta. Wa yabqa wahidun, yang kekal cuman saboh. Wa yabqa amaluhu, yang kekal cuman amalnya saja. Adakah amal yang dibawa oleh yang bersangkutan atau tidak? Na amai tamé peue hana tawoe bak Allah, nyang keupangkai. Hendaknya semua kita beramal. Marilah kita menyambut bulan suci Ramadan dengan senang hati, lapang dada, muka jeureunéh, dan mari kita beramal semampu dan menurut kekuatan yang diberikan oleh Allah Subhanahu Wa Taala kepada kita yang berbandum. Semoga di akhir Ramadan merumpok predikat takwa kepada kita yang bersama. Semoga na manfaat keu lôn dan kepada kita yang bersama. Pana kureueng kadang na leubeh, kadang na karot, kadang na cupa, kadang na gasa dari ulôn tuan, bak Allah lôn lakèe amphon, kepada para pendengar lôn lakèe meu'ah, beurari tatamah, hanya Allah nyang geutanyoe seumah, kepada droeneuh nyan geutanyoe menyerahkan diri. Wabillahi taufiq wal hidayah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.